بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. وبأسانيدكم إلى إمام أبي إسحاق إبراهيم بن مسعود الألبيري رحمه الله أنه قال: تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات غدر، أبدت طلاقها الأكياس، تنام الدهر ويحك في غطيط بها، حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع، وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دەستپێکی ئەم حەمد رب العالمین کەین سبحانه وتعالى بۆ ئەvê دەرفەتە هەنەیەک و رب العالمین تەوفیق دای ئەم الڤێرێ ئامادە بین. هەروەسا ئەم سوپاسیا هەرێکی شەوەکەت کەتە دکەین کو الڤێرێ ئامادە بووی خود تعالی تەوفیقە هەوە بدەتن. ئەڤە ژی دەلیلێ ئیخلاص و حەژێکردنە هەوەیە بۆ طلب علمی خود تعالی بخوا حسێب بکەت. وهەروەسا ئەم سوپاسیە وان ژی دکەین ئەف ڕینشتنە هەنێ ڕێکە خستی سەیدە مەلانا بیو جەماعەتە دیالدا رب العالمین توفیق بدەتن یا ربی. ئەف متنە هەنێ یا ئەبو ئیسحاق ئیلبیریە خود تعالی رحمە پێ بەتن خەلکی ئەندلوسێ بوو و ئەف ناوێ هەنێ گەلێکی مەشهورە ئەلبیری، یعنی تێتە گاسنە خەلکی دا ئەبو ئیسحاق ئەلبیری، بەس یا درستتر بهێتە خواندن ئەبو ئیسحاق ئیلبیریە، چونکی خەلکی منطقەکیت بێژنێ ئیلبیرە، ئیلبیرە منطقەویە، لەو ماژی تێتە پاڵدان بۆ وێ منطقێ ئەبو ئیسحاق ئیلبیری. و ئەوە ئێکش ئیمامت ناودار بود وقت خدا ای مشهور بو بزهده، بفقهی، هەر وەسا بشعره و بابەتت ئادابادا و هەر وەسا وەسیەتێ دا. و ئێکش مەشهورترین نظم یعنی کل بەردەستی هەوە کو ئەوە بساڵایە چەند سەدەها ساڵە علما vê متنە هەنێ ڤەدگوهێزن و شەرح دکەن و ژبەر دکەن و خطبە و محاضرەت خۆدا ئیستیشهادێ پێ دکەن. و ڕاستی ژی هەندێک وعظ و نصیحەت و وەسیەتێت گەلێکت مەزنە تێدا تەشجیعات دا بیر ئینانە و کارکردن و عمل، هەروەسا تەشجیع لەسەر عمل صالح، سەر طلب علمی. دەستپێکێت بشن تفوت فؤادك الأيام فتا. تفوت یاش تفتیتێ ها الفتیت، فتیت بخو بحث کەرێنانیە، فتیت کەرێنانیە، تفوت بحث شکاندنیە. بجا کاچەوە مثلا وقت نانای تێتە شکاندن تێتە کەرکردن کەرەکێ نانیت بژنێ فتیت. تفوت فؤادك يعني دلتت شكينيتن او چه تشتا دلت شكينيتن؟ الايام يعني الروجن، اف روجه تاني وقت در باز بن هدي هديش دلتت خون و این كانت سر دیار نکد که جد خوتن، بس بورینا وان روجا دلتا جیانا دلتا و لیدانا دلتا هدي هدي كم كان فتا. اوه تأكيد کرنه که بوه چنده کو اف روجه تاني تأثير الفيديو هنت كان و جسم تجي تنحت. نحت بو چه هاتیه گوتن؟ او نخشل داری تتکرم آسانه که تو داری نخش بکی و کور بکی و بکوری بینه نحت. لو ما جی گوتی جسم جی تیتا نحت کرن تیتا هل کولان شلای چه؟ الساعات شلای ساعت و هر وصل دم جميل هر دقيقة و ساعتك بوريتن لشتا وجسمتا نحتن هب تمامية تيتا خارن و وتدعوك المنون. منون بحث مرنية مرن یا گازی تتکتن دعاء صدق گازی اکا شراست و یا درست. الا یا صاحی، الا وقت تدبینی لهر جهه که تدید ادات تنبیه بجنه، يعني الا يعني گلی ابد کو هوا گهل هی هشیار بن آماده بن تشکی گرنگ دیفراتت. یا صاحی يعني اي هواله من هذا اصل خو كلمه صاحي يعني صاحبي. بابوش كنت صاحي ما بابتك هي لغة عربية ده بين ترخيم. ترخيم أبا تو أخيرش بي بوس فكرني جل فيجي ألا يا صاحبي، بس بوس فكرني قلت ألا يا صاحي أي هفالي من بجا هل وكي مرن يا تب هفالي خد دانيتن. Û nîşa nîşa te didetin ku ez hevalim digel te. Hemî gava ka çawa hevalekî nêzîkî te ye, ez jî wesa ya nêzîkî te me. Û yê dibêjte te bila tu yê agehdar bî ente urîd. Min behsê te ye. Ente! Careka dî te belê min behsê Gehdar be, gaziya min bo te ye. Mirin ya vê gaziyê bo te firet ketin. Ela erake tuhibbu irsen. Gotê ez ê te dibînim tu yê heş irsekê dikê. Irs vêrê behsê erîsê ye. Erîs yanî erûs yanî bîk. Irs li vêrê behsê erûs ye. Erûs yanî bîk û erîs jî zava ye. Vêca gotî ez ê dibînim tu yê heş bîkekê dikey. Zate xedrîn. Ev bîka henê ya xedreçî ye. Yanî çi cara bo hevalê xwe nemaye. Ev bîke jî li vêrê meqsed pê dinya ye. Gotî her wekî ez ê dibînim tu yê heş bîkekê dikey, dinyayê dikey. Bes zate xedrîn. Et hinde nusxê dî de hatî zate xîdrîn. Zate xîdrîn. Yanî ev bîka henê ya bi ser ve her wekî ya diyara nixaftiye û çav bo çin û tu hez dikey bizanî ev bîka henê ya çawa ye û tu pê ve dimînî. Zate xîdrîn yanî ya perdepoşkirî ye. Bes Ebette talaqeha el-ekyasu betta. Yanî mirovê têgehiştî ekyas yanî tezewuc û talaq ya bo vê vê bîkahenê danay betten yanî talaqeka vebirî ya çi zivirîn tê de nehey. Ya çi zivirîn tê de nehey. Ji ber hindê jî Îmamê Elî we digote we digote dinyayê. Dibêje ya dunya gurrî xeyrî. Ey dunya êkê dî ji bilî min bi ser de be. Çunkî hindikî ez im feqed tallaqtuki thalathan la rac'ate fîha. Min tu bi sê talaqa ya talaq dayî çi zivirîn jî tê danîn ez te nazivirime be careka dî. Ku tu min mijîl bikey şaxirtê û min bi ser de bey. Ev tişte nîne. Ha ev bîka henê, ev dinya henê ya ku mirovê eqil û yê têgeştî hemiya talaq day ez ê dibînim şinî tu tu yê ma pê ve û tu hez jê dikey û yê pê ve mijîl bûy mirin ya gazî diketin. Tenamu dehra ku tu yê wextî hemiyê tu nivî weyheke vija weyh Kelîmeyeke bo tehdîdê û geflêkirinê tê de bikaranînan bes dilpêvemanî ya di nav de. Yanî wey bo te bîtin, mala te her wekî tu vê çendê dibêjî yekî wey bo te bît. Tu wextî xirê tu nivî fî xetîtîn. Xetît behsê dengê nivistinê ye. Xirxira ji însanî tê. Wextê tu kî li çiye nav nivistinê de û dengê nivistinê ji te hat dibêjin her wekî ez dibînim wextê tu li vêrê jî wisa xafilî û bêagehî wekî kesekê nivistiyê bêageh Wisa tu jî bêagehî. Bîha heta îza mîtte intebehta. Kengî dê tehayê ji xwe hebîtin? Heta vêca tu mirî. Şinî vêca dê tehayê jî hebîtin tu teka geleka dijwar bûyî. Fekem za ente mexdû'un we heta yê dibêjtin tu çend yê hatiye bi ser de birin we heta meta. Yanî heta kî ve? La ter'ewî enha. La ter'ewî yanî zivirî. Heta kengî tu nazivirî enha ji vê dunya henê û desta jê naberdey û heta û heta kengî û yê bîra te tîn te vel mirinê û musteqbelê de. Belê. أحسنتم أبا بكر دعوتك لو أجبت ما فيه حظك لو عقلتا إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرتا وتجلو ما بعينك من غشاها وتهديك السبيل إذا ضللتا وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال اغتربتا ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبتا هو العظم المهند ليس ينبو تصيب به مقاتل من ضربتا وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنتا يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددت أحسن إليكم وينقص إن به كفا شددت. بارك الله فيك. Li jî yê gazî derket wek Ebû Bekir. Taban Xudanê Nazmê di vê nazmahe de çendîn cara behsê Ebû Bekiriyê kirî. Ev Ebû Bekire kî ye? Zana dibêjin Ebû Bekir yanî hindek ji wan dibêjin ev wek behsê kurê wî ye. Ebû Bekir an ku kurekî ji kurê wî bû gazî dikirê û ev nesîhetê tenê lê dikirin. Hindek jî dibêjin Ebû Bekir behsê hevalekî ji hevalê wî ye. Hevalekî bû berdewam digel bû zindê lê diketin û gazî dikete vî Ebû Bekirê henê. Û ra'ya duristtir eve ye ev du gotinê tenê dûr in. Pîçekê dûr in ya duristtir eve ye ku Ebû Bekir behsê min û te ye û ew kesê vê nazma hat xwîndin. Her kesekê vê nezma henê dixwîntin, aha navê wî kirî Ebû Bekir. Bija wextê dibêjte te Ebû Bekir yanî tu navê xwe ji bîr ke, carê navê te Ebû Bekir e di vê nezmê de. Heta em vê nezmê xilas keyn, navê te Ebû Bekir e. Ey Ebû Bekir û yê digel te diaxivîtin. Yê dibêjin Ebû Bekir de'ewtuk. Yanî min gazî te kir. Lew ecebta eger hat û tu cewaba gaziya min bidey û gaziya min bo çi ye? Îla ma Wek min ya gazî te kirî, Xwedanê nezmê dibêje te, min ya gazî te kirî bo tiştekî ku hezza te ya tê de, yanî behr û pişk û nesîbekê mezin ji xêrê bo te yê tê de, ew tiştê ku ez nûkedê bo te gazî kem. Lew eqelta, eger duristahî tu têbigehî û hizra xwe tê de bikî. Ew tiştê ez gazî te dikem bo wî, îla îlmîn. Min gazî te kir bo ilmekî. Ilm û zanistekî, tekûnû bihî îmama. Bi vî ilmê henê tu dê bîye îmam û pêşewa. Teb'an îmametî di ilmî de ne ya meqsûd e. Yanî çênabîtin tu vê diqewî bikî. Çênabîtin tu taleba ilmî bikey de bîye pêşewa û serê xelkî û li bera xelkî û mezinê xelkî û ji ser xelkî de û merema te ji taleba ilmî eve bîtin. Eve tiştekê meqsûd nîne û selefê di vê ummetê taleba ilmî bo vê çendê nekiriye merema wan ev çende nebûye. Belkî îmam, îmametî di ilmî de tiştekê tebeî ye. Yanî eger te taleba ilmî bo Xwedê kir û te bi duristayî rêka rêka taleba ilmî girt, îmametî dê pê vehêt. Ev pê ve bihêtin ev e êkî şeref û qedr û menzîletê bilind e Xwedê Teala dete te, çunkî inyeta te bo Xwedê bî, Xwedê jî îmametî da te, pêşewayî da te. Îmam yanî ev ê li pêşî, lewma dibêne îmamê ceyşê îmam çunkî yê li berahiyê, îmamê nivêjê îmam çunkî yê li berahiyê. Tu jî di nav talibililma de tu dê li berahiyê bî. Kengî? Eger hat û te ev wesiyeta min cêbecê kir. Eger te ev ilmê henê wergirt û te emel pê kir û te xwend, bo zehmet da, tu dê bîye îmam di vî ilmê he da. Û eger bûye îmam, di çi rî de? Muta'en în neheyte we în emerte. Muta'en, tu dê bîye guhdariya te dê te kirin. În emerte, tu emrekî bikey guhdarî dê te kirin. Nehyekî bikey dê guhdarî dê te kirin. Çunkî ew kesê zana bîtin. Heta Ibn Qeyim rahimehullah dibêjtin guhdariya zanayî ferztir e ji guhdariya deybaba. Çunkî dibêjin ev emrê Rabbil Alemîn e subhanehu ve teala. Ve ulîl emrî minkum. Hîn guhdariya welî emrê xwe bikin ku welî emr şerîetê de zana û ulema ne. Pêdiviyê tu guhdariya wan bikey. Heta gelekê zana vêca li ser vê vî meselê hev rêve çûy ew tiştê îmam dibêjîtin xaseten muwafiqê Quran û sunetê pêdiviya guhdarî. Hingî wextê tu dibîye îmam di ilmî de, aha dê ev menzîleta hev dest dikevîtin. Ve yeclû ma bi'eynike min ğişaha. Li wê de ke defa ta bît îmkene ya. Ve yeclû û herwisa tehdîke jî bikene yehdîke. Ve yeclû çunkî li vêrê behsê ilmî ye. İlm ya dê bo wê de bikarine. Yeclû ma bi'eyn Yeclû yanî dê raketin û li ser nahêlîtin. Ma bi'eynike ew tiştê li ser çavê te. Çi li ser çavê te? Min ğişaha yanî ew perdeyê keftiye ser çavê te. Û di hinde nusxê dî de wextê em behsê nusxê dî dikin ez hez dikim tu wan jî dev xwe îşaret bike. Çunkî çend nusxeyekê ji vê kîtaba henê tey û çend mextûteyekê tey lewma min a mihawele kirî em hemiya kom bikeyn û yê pitir nêzîkî yê nezma muellifî. Min ğişaha yanî perde. Hinde nusxê dî de hatî min eşaha. Eşa yanî ew Kuretiyeke nav çavên mirovî de wextê mirov gelek dinyayê baş nebînîtin bênê eşa. Ma jî gelek îmam hebûn vî navê henê eşa, eşa yanî vê çavekê wî baş dinya pê nedît. Lewma jî aha çavê te kuretiyek ya kevtiye tê de bes ilm dê vê kuretiya çavê te de raketin. Ve yehdîke sebîle û dê ev ilmê henê rêkê nîşa Te detin îza dalalta eger tu berze bûy. Ve tehmîlu minhu fî nadîke taca. Ve tehmîlu minhu bi sebebê vî ilmî tu dê helgirî. Fî nadîke, nadîk yanî civakê te, ew cihê li dewrûberê te tu nav de dijî. Tacen, gotî tu dê tacekê bi sebebê vî ilmî helgirî. Ka çew wextê melikî tac li serî bîtin ji kesê dî hemiyayê cuda ye. Tu jî wextê ilm li dev te bîtin tanca ilmî te ji hemî mirovê dî ciyawaz diketin. Te ji hemî mirovê dî cuda diketin. Lewma ev ilmê hedê vê dete te. Û her wisa dê rêka rast jî nîşa te detin eger te rêk xelet kir. Û her wisa gotî ve yeksûkel cemal. Ev ilmê hedê ciwaniyê kete ber te. Yanî tu dê ciwan bî serederî û reftar û axiftin û serûberê xwe. Îzexterebta. Eger tu ne li nav civakê xwe jî bî, bajarekê dî jî bî, cih cihekê hinde nisxê dî jî dayê hatî yê gotî în îza erey îza erîta îza erîta eger hat û cilkê ciwaniyê li ber te jî nebîtin, cil û bergê te yê bêserûber jî bîtin, tu hindê bi serûber jî nebî, ilm dê te ilm dê te keşxe ketin. Êkî wekî Îbn Baz rehma Xwedê Teala lê bîtin, yê û serûberê wî neşiwan serûberayê ku yanî serincayê miqabil bi rakêşîtin bes ummetê hemî hec lê dikir ew ciwaniya ilmî dayê ciwaniya ruxsarî nedabû gelek ji mirova. Ev ciwaniya henê dê bi deste veyêtin eger te teleba evî ilmê henê kir. Her wisa yenaluke nef'uhu faydê vê ilmê hedê gehîte te ma dumte heyya hindî tu yê sax bî faydê vê ilmî tu dê wergirî ve yebqa zikruhu leke et hinde nusxê dî de ve yebqa zuxruhu leke çêbît vêrê bo te pirsiyarê çêbît ev nusxe hene manê îmamê Îlbîrî êk e û wî êk nezma gotî boçî li vêrê peyveke hinde nusxê dî de peyveke hinde nusxê dî de peyveke. Em dibên sebebê vê ciyawaziya henê nesixkirina nesixkirina kitêba bûye. Di berê de ev tabîet vê gavê li ber destê me û ev nîmeta henê nebûye. Ev nîmeta nûke li ber destê te tabîe nebûye. Wextê kitabek hat ba vê eger te nisxeyî vê ba vê te bir ba dev nisaxa şolê nivîsînê dikir dabû te nivîsin kitabê xerê û eger te vê ba tu da bi xwe nivîsî bes zehmetî tê de bû teklîfe tê de bû. Lewma jî wextê ku nisaxa kitêb nesix dikir Cara bi me'nayê vediguhast, vêca da kelîmê bedil ket. An jî da kelîmeka nefsî wê me'nayê bes ciwantir e hey, nasix da wê kelîmê danîtin. Wela muellif gotiye, Ev ciyawazî hinde car dikevte tê de. Hinde cara jî nasix xwe da xeletî ket, da xelet bîtin. Muellif ew nedigot, eve eve got, bes me'na nehate gorîn. Madem me'na nehatiye gorîn, eve çi îşkal tê de ne. Nefsî vê di hedîsê jî de heye, eve wek zanyariyek gelek cara hedîs me yê tey nefsî hedîs, Bes ji sehkê geley lefzê tê de hey. Bo çi wesa çêbîye? Manê Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu selam Pêxemberî aleyhî selatu selam êk cara gotî. Çawa çêdibîtin? Ev hedîsa înnemel e'malu binniyat evî bi şiklekî veguhastî, evî peyvekî veguhastî û evî peyveka diya veguhastî. Ev di esl de di zivirî te ve bo babetê rîwayetkirina hedîsê bi me'nayê. Durist e hedîs bi me'nayê bête rîwayetkirin? Li dîf hinde şirotê ku zana danay belê durist e. Yanî vê gavê Pêxember aleyhî selat û selam qissetekê dê bo sehabîya bêjtin. Ya bi zehmet e hemî peyvê Pêxemberî gotî aleyhî selat û selam wekî wî gotî ew jê neqil bikin. Bes çunkî sehabî yê şehreza bû luxetê erebî de, yê şehreza bû şerîetê de, zanîn li dev hebû, meqseda Pêxemberî digehand eger hin peyv jî wekî yê di Pêxemberî nebin aleyhî selat û selam. Me'na nedihate guhurîn. Bo nimûne me hedîsa heye înnemel e'malu binnîyat. Û nefsî hedîsê me ya heye înnemel e'malu binnîye. Ferq e, lefzayê ferq e. Bes me'na nayête gorîn, meqseda şerîetî nayête gorîn. Lewma jî hindek cara aha ev rîdana henê diçê bît. Û hindek cara jî ciyawaziyê hedîsa ji vêrê bo Pêxemberî aleyhî selat û selam pitir ji carekî ya gotî. Hinde mirova gotî pêdivî vê çendê bûn, bo hinde mirova gotî pêdivî hinde tiştê dî bûn ya lê zêde kirî, ev ciyawaziye jî hinde cara rîd detin. Her wisa gotî vica ev ilmê henê dê behsê wî zîkruhu dê behsê wî bo te mîntin leke în zehebte eger tu ji vê dinyayê derkevî jî. Tu biçî derkevî jî ev ilmê he dê behsê te hêlî te nav xelkî de û dê behsê te berdewamê te kirin. Huwe yanî ev ilm. Wekî şîrekî ye. Vijanda sîfetê şîrê lew bûte gotin. Huwe gotî hindikî ev ilme wekî şîrekî ye. El adbu wekî wî şîrê ye yê yê tiştî zî dibirît. Adb yanî ev ê zî qet'a diketin. El muhennet ev e nisbeta şîrê ye bo layê hindê. Çunkî şîrê li wêrê dihatine çêkirin kualîtiya wan ya baş û Lewma gotî her wekî ev ilmê henê şîrek e, yê tîj e, zî tiştî dibirîtin û yê qewî ye û û hindê hatiye çêkirin, leyse yenbû. Leyse yenbû yanî ebeden hedefa xwe xelel naket. Ew tiştê bidanîtê durist bi cihê xwe dikevîtin. Tusîbû bihî tu dê vî şîrê henê ku behsê ilmî ye dê daniyê meqatîle. Meqatîl cihê ku eger tu zerbê bidaniyê dê xwedan pê mirîtin. Û ev e jî berfirehî ulema di kîtaba Qîsas û Hudûdê de di kîtabê fiqhî de behs kirî, vê wêrê nîne. Eger tu dana cihê kuştinê, ew cihê mirov pê mirîtin eger zerbe vêkeft, men darebta, ew kesê te vêya tu bi daniyê, dê ekser li wî cihî dey. Û li hinde nisxê dî de hatî men eredta, yanî ew kesê te vêya tu bi daniyê, Tu dê şey hedefa xwînî. Û elem yê wisa, fi'len, ew cihê tu lê bî. Û te vêtin tu şubhekê şinav bibey dê şê pê şinav bey. Te vêt dalalekê pê dê diyar key. Wextê ilm tê cehl te revîtin. Wextê ilm tê bîd'et revîtin. Înhiraf te revît. Dê sehkê ilm çi tişt neşên miqabilî wî rawestîtin. Şîrekê tîj e û yê qewî ye daîmen hedefa xwe tîntin. Û ev ilmê henê kenzek e jî, xizînek e. La texafu aleyhî lissa. Liss yanî dizîker. Tu çi car natirsî dizîkerek vî vê xizîna henê bibetin. Boçî xefîful heml çunkî bo hilgirtinê sehl e, yên nav singê te de. Yucedu heythu kunta her cihê tu lê bî ev ilmê henê jî yê lê. Wekî hatê di hedîsa dirêj de Ebû ya Zeyd Emrê kurê Extabî ewî wextê hedîs veguhastî ji Pêxemberî aleyhî salatu weselam ku hedîseka dirêj bû qiseteka dirêj bû Sahîha Muslimî de di mohîkê axiftineka geleka giring got. Gotî fe e'lemuna ehfezuna. Gotî yê ji me hemiya şarezatir ew e yê ji me hemiya pitir tiştî ji ber diketin. Ilm ew e yê te ji ber kirî. Ema te ji ber nekirbîtin, e di nav kitêbê te de, di mekteba te de çi fayde li te naketin noke. Lewma jî Îmamê Rehebî çi digot? Gotî fehfez fekullu hafizin îmamun. Bi xwe ji ber bike, çunkî her kesekî hifiz di dev bîtin îmam e. Ha noke vê gavê ez bêjime te filan tişt çêbît an ne tu dibêjî çênabîtin. Bo hedîsa pê hey ku hedîsê bêje ya di kitêbê de kitêb fayde nake. Divê tu wê gavê wextê ku tu dibêjî tu îstîşhadê pê bikey. Dev te hebîtin ew delîlê ku tu pê divî. Lewma jî te emanet hifiz û tiştê şemiya muhîmtir bête hifizkirin Quran e, bere hemî tişta, paşî hedîsê Pêxemberî ne aleyhî selatû weselam ew ê tu vê gavê gelek xelek jê sist û dixaf. Bo jiberkirina wan e. Em berî fetrekê li Medînê li dev Şêx Yehya bin Yehya bin Ebdulezîz li Yehya bîn. Xwedê Teala parêzîtin. Ku êkê tu şê bêje hafizê vî wextê henê ye. Her 18 kitêbê hedîsê hemî ji ber in. Buxarî û Muslim û Musneda Îmam Ehmed û Tabarî û Nesaî û Ibn Mace û her 18 kitêbên hedîsê hemî ji ber in. Vêca ji bilî Quranê. Axiftinek geleka giring got. Telebeyek wê rê bît gel me. Şêxî pisyar jê kir gotê te Quran ji ber kiriye? Gotê wellahî heta nûke hêjta ne. Ewî gotê wellahî eger min Quran ji ber neba û heta nûke min ji ber nekiriba qesemen lesecen got Xwedê ez da nefsa xwe sicin kem û ez da dergehê li ser xwe girim û ez ne derdikeftim heta min Quran ji ber kiriba. Bab mir, deyk mir, Xwedê efû kir, biheştê dê ku dibînîn. Ema Quran, ev xezîna henê, bo axireta min hinde giring, dereceyê min hinde bilind biket, heta nike min ji ber nîne. Heta nike min hifiz nekiriye. Çi taleba ilmiyê ez dikem? Çi daxwaza ilmiyê ez dikem? Çi îdîa kîtab û sunetê ez dikem? Hêjta ev Quran he min ji ber nekiribîtin. Û ev xezîna henê. Lewma jî gotî wellahî xezîneyeke nabîtin tu hêjê siz bî. Hindî rojekê berî rojekê tu dest pê bikey, tu neyê xwe zarî. Dest pê bike, Qur'anê ji ber bike û her wisa giringî hedîsa bide. Her wisa gotî Yezîd kasretil înfaqi minhu ilm daîmen yê wisa ye eger tu jê bidey dê zêde bîtin. Tu belav bikey, bi bêjî, dersa bêjî dê zêde bîtin. Ve yenqusu în bihî keffen ta. Eger te dest jî pê ve girt, te bo vê negot, te bo vê negot, namîn te tê de. Dê ji bîr key, namînî te di dev te. Em medresa dînî bûn, telebek germe bî. Carekê min pisyarek jê kir ser babetekî. Min gotê bo xutbê ez mihtacî filan mewzûî me. Eger te destnîşan kir an te hindek melumat dabûne min ser. Çi got? Got, got ma ke me xir gotin pa paşa em dê çi bêjîn? Ke xir me baha gotin pa em dê kîşkê bêjîn? Yanî tu ilmî bigirî û nebelav key û hisêb bikey hema dibe. Ibn Abbas got ilmî belave bikem, arasa Ibn Mes'ud jî tê te veguhastin. Ez belave bikem bo min gelê xweştir e çendê ez gel xwe beme di qebrê xwe de. Xwedê dê hisêbê digel min ket û min çi jî belav nekir. Bêje bira belav bike. Ilm belavkirin, belavkirina wî zêde dibîtin û bereketê dikevîtê. Belê. أحسن الله إليكم. فلو قد ذقت من فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا خدر بزينتها كلفتا. فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت ولا شربتا. فواظبه وخذ بالجد فيه فإن أعطاكه الله انتفعتا. وإن أوتيت فيه طول باع وقال الناس إنك قد سبقتا. بارك الله فيك. Gotiye eger te şirînahiya wê tam kir ya vê ilmê henê, فلو قد ذقت من حلواه طعما eger te şirînahiya wî tam kir, gotî la أثرت التعلم واجتهدت. Got Xwedê teellumê, xwe fêrkirinê, tu dê pêş hemî tişta êxî واجتهدت û tu dê xwe tê de zehmet jî dê. Ji ber hindê jî gelek cara wextê tê te veguhastin ji îmamê di vê ummetê û ku êkî şerê di meşhûr e ji îmamê Şafiî tê te veguhastin. Digotî li demê şevê ez şeva xwe dimînime hişyar di teleb û ilmî de û li hembêza kitêba de. Bo min gelek xweştir e di hembêza keçekê de bît an di heramekî de bîtin. Her wisa wextê ku xişxişa qelemê min têtin bi nivîsîna me'lûmat û zanyarî û fiqh û ilmî, got bo min ji dengê gelek awaza têne gotin xweştir e. Ew şeva ez borînim di gel teleb û ilmî, gotî şirînahiyek û tameka tê de heyî hingivînî bo min şirîntir e. Wextê ku te tam kir şirînahiyê ilmî, wellahî tu dê pêş hemî tişta yexî. Hemî tişta dê de rexekî, teleb û ilmî tuna de rexekî. Lewma gote te welem yeşxelke enhu hewa. Gotî çi cara hewayê nefsê, xweşiya dinyayê, melezzatê dinyayê te ji ilmî mijîl nakin. Mutlaq guhê xwe bide hewayê nefsa xwe, derkeftinê û xweşiyê û rehetiyê û tu ilmî bihêlî, eger te tam kiribî tê tu we nakî. Wela dunya bi zuxrufiha futinta. Her wisa dinya jî bi xeml û ciwanî û zexrefe û keşxetiya xwe te fitne nabetin. Wela elhake enhu, elhake yanî te mijîl naketin. Enhu ji vî ilmê henê. Enîqu rewdîn, enîq yanî ciwanî û birisqîn û keşxetiya rewdîn ya mêrg û bax û bîstana çi cara te mijîl naketin. Wextê ku êkê şaira gotî, gotî eger hat û sermaya zivistanê te bi tirsînîtin û hişkatiya payîzê sa germa havînê te paş velê detin û keskatiya biharê te mijîl biketin, tu nabêjî em dê kengî teleba ilmî key? Tu nabêjî dê kengî dest pê key? Wextê ku vê gavê nebît, ev şola min ê hey, ev derkeftina henê min a hey, ev mijîla heyî ha, ev seredana henê ev e, pa dê kengî dest pê key? Te li bere kengî qerarê û teleba vê ilmê henê bikey? Wela xidrun, xidr meqsed pê wela sahîbetu xidrîn. Yanî xidr me gotî ew perde yê ku Ew pate yê ku kiç bi ser çavêt xwe dan tetin da kesey nebîntin ser ser û çavêt xwe. Gotî xwedana Xîdirê ya perdepoşkirî eva he jî bi zînet û ciwaniya xwe te bi ser de nabetin û te mijîl naketin. Feqûtu rûhî erwahul meanî. Vija xwarina rihê çi ye? Çunkî rihê jî xwarina xwe ya hey. Xwarina rihê ew mena. Ew ramanê ciwan in yê di şerîetî de têne wergirtin. Şerîet e, xwendina şerîetî ye. Wela wela şerîbta. Xwarin û vexwarina bi ser ve dinyayê, ev e ne xwarina rihê ye. Û her gaveka riha te ya ne ya aram bîtin, tu çend biçiye met'ema û geşt û sefra rih aram nabîtin. Heta tu xwarina wê nedeyê. Wellahî xwarina rihê ji bilî şerîetê Xwedê û zikrê Xwedê tiştekê dîn ne. Tu çend mijîl bikey bi derkeftina ve û bi xwe mijîlayiya ve, Ew rih wekî musekinekê belkê tu dê xwe ji bîr vekey. Bes her dikete hewar. Îlla tu wê xwarinê bideyê. Ya wê divêtin. Û xwarina wê jî divêtin ev şerîetê henê. Ev Quran û zikrê henê ye. Xwarina dî mumkin e tu dê şê fetrekê jî bê. Îmamê Elbanî wekî Silsiletu Daife de behs ketin. Bêjtin min xwarin hêla bo mawê 40 roja. Îmamê Elbanî, Biştim 40 roja min xwarin nexwar ji bilî avê tiştekî dî xwarina min nebû. Bes min av vedixwar. Û got li piştî yanî 40 rojên min derbas bî, gotî du tişt min jê fayde kirin. Ya êkê bo min keşf bû tenê jî hebîtin, vî mawê henê xwe bigirîtin û bimînîte sax, 40 roja. Û sehabiyê tebî ya hatê veguhastin ji wana 30 û tiştekî roja bi tenê bi ava zemzemê bê xwarin. Û gotî, Tiştê dî bo min jê keşif bî, ev xwarin, ev terkkirina xwarinê û bes vexwarin bo dermanê hindek êşa ku ev bi dehan sala bo li dixtora îlacê min pê nedibî. Û ev êşê tenê yê ji îmtîlaê çêdibin, gotî li def min neman û ez jê sax min de jî man gotî. Yanî vê gavê me gotî ev xwarin û vexwarina henê mumkin e dê Bê wê jî hindekî qetiyet bes xwarina rihê îlla tu bideye. Her wisa gotî fewazibhu tu berdewamiyê bike li ser evê ilmê henê. Ve xuz bil ciddî fîhî yanî tu yê micid be tê de. Palvedan û rehetî ilm dest ve nayêt. Ibn Kesîr çi digot? Got la yustata'ul ilmu bi rahetil cism. Gotî ilm bi rehetiya leşî bi dest ve nayêt. Palvedanê, sefrê, geşt, palvedan ilm dest ve nayêtin. Fe in a'takehullahu eger te xwe pê zehmet da û te ciddiyet wergirt û Xwedê da Intefa'ta, tu dê faydekê gelek gelekê mezin tê de bînî. Ve in utîte fîhî tewîle ba'in, gotî eger hate Xwedê Teala li nusxeka dî de çi dibêjit? Ve in u'tîte, ve in u'tîte. Eger hato di vî ilmê he de destekê bala bo te hate dan, destê te di ilmî de yê dirêj bîtin, tu berfirehî di ilmî de yê şareza bî. Ve qalen nasu inneke qed sebeqta. Xelkî jî gote te, tu pêş keftî û tu bilind bûyî û tu bi ser keftî, hingî dê çi lêt? Belê, temam ke. Ahsen Allah ileykum. Fela te'men sual Allahi anhu bitewbîxin alimte fehel amilta fera'sul ilmi teqwallahi haqqan ve leyse bi en yuqale leqed ra'asta. Ve efdalu thewbikel ihsanu lakin tura thewbel isaati qad labista iza ma lem yufidkel ilmu khayran fe khayrun minhu en lew qad cehilta ve in elqake fehmuke fi mehawin feleyteke thumme leyteke ma fehimta ستجني من ثمار العجز جهلا وتصغر في العيون إذا كبرتا. بارک الله فیک. طبعا سحکی ev çend beyt me xwendin û hêşta jî yê berdewam e li ser giringiya taleb û ilmî. Da bo te diyar biketin berî hemî tişta ez bo te diyar dikem ku ilm eger te dest pê ve girt ji wê rê ve dê sehel bît. Dê rey bo te vebin. Dê bi sanehî lê êtin. Lewma got eger hat û xelkî gote te qed Ta. Yanî eve tu pêş keftî û tu berê keftî û eve te filan metn û filan ilm jî xwend. Fela te'men su'alallah. Yanî hişyar be tu yê êmin nebe ji pisyarkirina Xwedê enhu derbarey vî ilmê henê ku dê pisyarê ji te ketin. Bi tewbîxîn yanî dê te paş ve lê det û dê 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 zivirî ve bêjtin elîmte. Te zanî, fehel emîlta? Erê te emel pê kir? Elîmt, fehel emîlta? Te emel pê kir an ne? Jî esasê ilmî emel pê kirine bira. Îmamê Malik rehmeta Xwedê lê dibîtin, digotî innema teallemtul ilme li nefsî. Gotî min ilm yê xandî bo xwe. Ev ilmê henê min ê xandî da xwe pêş cehenemê xilas kem. Min ê xandî da pê biçime biheştê. Û gotî ebeden min teleba ilmî nekiriye da xelk hewceyê min bîtin. Û gotî we kezalike kanen nas. Û gotî ev ê xelkê min dîtî, bisurman û sehabî û tabiîyê min dîtî, aha ew jî tosa bûne. Teleba ilmî dikir da bes xwe pê xilas ketin. Aha ev Di rêkê nîşa te detin. Îmamê Ehmed Xwedê rehmê pê bed digotî ilm naête telebkirin eger îxlas tê de nebîtin. Gotî ey îmam îxlas çi ye di ilmî de? Gotî îxlas ev e tu inyetê bînî bi vê teleba ilmî dê cehaletê ser xwe rakî. Min inyete ez teleba ilmî bikem da nemînim cahil. Da dînê xwe bizanim. Da bizanim Xwedê çi ji min divêtin. Ka Pêxemberê aleyhî selatû selam çi ji min divêtin. Av vî rêka henê tu dê teleba ilmî key. Fera'sul ilmî teqwellahî vêca serê ilmî, ilm dê çawa bi dest evê tu faydê te ke. Allahi heqqa, dirusayê tu teqwa Xwedê bikey. Weleyse bi en yuqale leqed re'esta, ne te bi hindê bîtin da bên wellahî tu jî bûye ser, tu jî pêş keftî, tu jî nav û deng keftî û êdî xelkekê te dete pêşiya xwe, êdî xelkê giringiyê bi te didet. Ebeden, an hinde leqeba bi daniye ber navê xwe, muheddis, ellame, doktor, an evan leqebê tenê şêxê fil ev elqabê tenê dunyewî rast e net heram in. Bes ebeden selefa giringî van leqebê tenê nedida. Dumayîkê min îcazeya bo hewe danay jî em dê navê wan xwînin. Muhammed û binul Kedir navekê sade. Sehkê dibêjte te Anî Zuhrî navekê sade. An Umar ev henê Umar hosa sade tê te veguhestin. Ebu Hureyre Veguhêze sehke van tabi anî Şafiî qale Ehmedun û vê re here ev ellameyê tenê, mewsûeyê tenê dibite te qale Ibnu Teymiye. Xelkî gotine Teqiyuddîn ew ê razî nebû kes bêjte Teqiyuddîn jî. Bes hindî et ilmî dayê şehreza bû xelkî ev nasnavê hedana ser. Ewana teleba ilmî et kir nebû nasnava. Dest ve îna nasnav û elqaba û filan leqebe bi dest min ve bihêtin. Û nebû hindê de bine ser û pêşewan nav xelkî de. Belkî bû hindê bî de Xwedê Teala ji wana razî bîtin. Ji ber hindê jî wextê ku êkiş selefê di vê ummetê Îbrahîm en-Nex'î ez bawerim hewa hemiya guh lê Kesek tê pirsiyarê jê diketin ku Sufyanê Thewrî jê vediguhêzîtin. Têtin pirsiyarê jê diketin dibêjtê ey falan kes ma di Kufe de ji bil nedît. Te kes nedît tu biçî pirsiyarê jê bikey îlla bê ji min bikey û vê mesûliyetê pavêjê ser milê min û vê pirsiyarê ji min bikey. Te kes nedît. Gote wallahi ez ê hatî min qesta te kirî. Îbrahîmê Nex'î gotî Wellahî înne zemanen Wellahî ez bi Xwedê kem zemanek û wextek ez tê de bibime feqîhê ehlê Kûfe le zemanu sû gotî ew nexweş wext e. Ew xelek xelekê zana tê de nemaye wextê welê bêtin ez feqîhê ehlê Kûfe bim. Wextê welê bêtin zanayê ehlê Kûfe êkî wekî min bîtin ev e mana wê ev e başî nav xelkî da û xelk ilm û zanîn nemaye di nav da. Îmamê Zuhrî ji êkî ji tabi'iya, êkî sehabiya vediguhêzîtin. Dîwanekê li gel xelkiyê rîniştî bû, gotê wellahî me hinde mirovên nav qebra da veşartî, eger wan nûke ez nav hewa da dîtbam da tiranam mikem. Heve cihê min e ez vê rêyê rîniştî. Wellahî eve gotina min jî ye. Ez bi Xwedê kem ev cihê ez vê gavê lê rûniştî ebeden ne meqamê min e û li vî cihê ez ê rûniştî bîm û axiftinekê bibêjim. Ji ber hindê jî selefê di vê ummetê kar nekiriye bo hindê ku pêşewa bin û li berahiya xelkî bin û bibine ser bo xelkekî da bes xelk hewce bîtê belkî ji vê çenda hinê direvîn. Ve efdalu thewbike el-îhsanu, Baştirîn cilkê te eve ye, tu îhsanê, qenciyê û başiyê bike ber xwe, îbadetê Xwedê bike her wekî tu wî dibînî, eger tu wî nebînî ew te dibînîtin. Lakîn û tinda rîwa inda nisxê dî de hatî la en tura û tinda nisxê dî de gotî nera. Thewb el-îsaeti qed lebîsta. Ne ku em bibînîn te te cilkê xirabiyê kiriye ber xwe, şînayê îhsanê û başiyê. Îza ma lem yufîdke el-îlmu xeyra. Ma eger ilmî faydê te nekir û çi xêr neîna pêşiya te, fe xeyrun mînhu en lew qed cehîlta bi Xwedê gelek baştir e te nezanîba. Ev ez ji vê dibêjime te, te ew ilm nezanîba çêtir bî. Çunkî vê gavê te ya zanî û pisyara ilmî jî dê ji te yête kirin û ya nebelavkirina wê jî û ya kar pê nekirina wê jî. Ew êdî bes ê pisyara hindê jê yête kirin boçî te ilim nexwend. Carê nedizanî xilas ew ê nexwendiye. Bes te ya xwendî, carê tu dizanî, tu bo emel pê nakey, tu belav nakey, ev pisyarê tenê li pêşiya te. Tu boçî vê mesûliyeta henê nahilgirî û bi diristahî bi heqê wî nerabî û emelî pê nakey. Ve în elqake fehmuke fî mehawîn, eger fehm û têgihiştina te tu havê te tinde dol û nihala de, mehawîn yanî nihaleka kîr, yanî tu dîr kirî ji heqiyê, feleyteke thumme leyteke ma fehîlta, ma fehîmta, xwezî û xwezî te te hema tu tê negihiştbay. Çunkî evê têgihiştinê tu tê birî bira. Setecnî mîn thîmarîl eczî cehla, gotîş berhem û Fêq yê yê ecizê, eciz yanî tu xwe pê çênebûyî lê bikey. Dest nehavêjî, dest da dahêlî, dest pê nekey. Gotî e berhemê vê dê bîte cehil. Cehil û nezanîn. Ibn Baz rehmeta Xwedê lê bîtin. Tu rojê de 17 saeta dixwend. 17 saet gotê ey îmam ey kî wekî te û 17 saeta tu taleba ilmî dikê dixwînî dixwînî. Taleba ilmî. Tu çawa dişê? Gotî ew kesê qîmeta tiştekî bizanîtin, zehmetiyê tu wê rêkê wî narawestînin. Zehmetiyê tu wê rêkê wî narawestînin. Dê westiyê, dê zehmetê bey, bes tu qîmeta wî dizanî. Tu qedrê wî dizanî. Lewma jî tu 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 xwe nadaye paş. Ve tesguru fil uyuni iza kebirta. Û her wesa tu şê bixwînî îza keburta. Tu dê biçîk bî çavêt xelkî de. Îza kebîrta yanî behsê bi nav salveçûnê ye. Eger bi kesrê bîtin. Îza kebîrta eger tu yê mezin jî bî nav salçûyî jî vebî bes cahil bî her rêzeka mezin li te nayê te girtin wekî pêdivî. Îza keburta ya ji kîbrê hat. Yanî eger tu xwe mezin bikey, tu xwe mezin bikey vî ilmê henê her tu dê di çavê xelkî de wê kêm bî. Yanî naçê bî ne tu xwe mezin bikey û ne tu cehaletê de bî da rêz û qedir bo te bihête girtin. Belê. Ehsen Allah ileykum. وتفقد إن جهلت وأنت باق وتوجد إن علمت ولو فقدت. وتذكر قولتي لك بعد حين وتغبطها إذا عنها شغلت. لسوف تعض من ندم عليها وما تغني الندامة إن ندمت. إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبتا. ولا تختل بمالك واله عنه، فليس المال إلا ما علمتا. وليس لجاهل في الناس مغن، ولو ملك العراق له تأتى. باش بارك الله فيك. وتفقد إن جهلت وأنت باق. گوتی ئەگەر هاتوو تۆ جاهل بی، تۆ ناف جڤاکی ده هەر وەکی نەهەی مایژی تۆ ناف خەلکیش ده، بەس هەر وەکی تۆ نەهەی، چ حسێب و اعتبار بۆ تە نایەتە کردن، ئاخفناتە چ ڕێز لێ نایەتە گرتن و چ سەنگا خۆژی ناف خەلکی ده، چونکی هەمی جەهل و نەزانینە. وتفقد هەر وەکی تۆ نەبووی. وتوجد إن علمت، أما ئەگەر تعلم هەبی تۆ هەی، ولو فقدت، حتى تۆ مریژی هەر تۆ دەمینی و بەحث و ذکرتە دەیتە کردن. وتذكر قولتي لك بعد حين. بجاوه گوتنا هنه ای ابو بکر، از بجمتا دبیرات لئتن، دبیرات الفي گوتنا هنه اتن، ولو بعد حين، يعني حتى اگر هاتو پشتی وقتك يجيبيتن، پشتی دمك يجيبيت، بس كاف دمي هنه كان گیا یا مهم بیرات دل في اخفنا اتن روجا كش روجا دزانی كان قيمتا اوی علمي هنه چند بو و بو چی من هنده تأكيد لت كر، بو چی من هنده تركيزت كر سر. وتغبطها اذا عنها شغلت، و تو دي غبطي بي، تو دي غبطي بي او کسی علم في هاي وخاندي، يعني حسيدية درست بيك و تو بيجي خوزيل دفينا ما با. اگر ها تو بكي جيل بكي و او بخو بخينن و او هر وصا بردوام بن و تو مجيل بي، چونكي اهل علمي دائما وقت وان گرنگترین تشت بود دفن. حتی گوته اگه سلف و کراسیم پسیاره کشی اشته هی گوته از راستم اگر در روش راستم هنگی از راست، اما روش بچی توش عمرم در باز بید و از جهه که مجیل بم هفتشتنینه. لو ما وقت گرنگترین تشبول دفوانا اف وقت هنه استثمار تکرو خو ابكارتنا. لسوف تعض من ندم عليها. قلت روجك تعض يعني تدي لقا دانية تبلت خو من ندم عليها، سرا او پشیمانی دب سرتا دایت خور كنت نخاندي. وما تغني الندامة إن ندمت. چه بیتن ده وقت يجي پشیمان بی، پشیمانی پاشی فایده نکتن. إذا أبصرت صاحبك في سماء، وقت تبيني هفالت سماء ده، سماء الفيري بحث علوه، يعني وقت تبيني هفالت بلنداهي درجة باشت ورگرتي، علمك باشي ورگرتي، يها حافظ قرآن، يها دست صحيحين كري، اوه علمك باشي فيها الحمد لله، خاند خو زحمت دا تو يدبيني قد ارتفعوا عليك، يتسرت بلند بويت بسر كفتي، وقد سفلت وتو مال نزمايا، تو مال بني تاخب تشتي هيفا ويفا مجيل تكر وتجرنجي تو دجالي پشیمان بيود لقال تبلت خدای وروجه. فراجعها ودع عنك الهوينا. فراجعها فيجا مراجعة نفسها خوبك، ودع عنك الهوينا وهوينا بهلا يعني هدياتيه، هدي هدي بيو پاشی و پاشی دفته بید. فما بالبطء تدرك ما طلبت، چونکی بطیئاتیه چجارا طلباته و دخوازیاته بدزونایتن. مقصد پیش بطیئاتی الفيري چیه؟ يعني تو اش خو زحمت دان نرواستیه، نکو مقصد به اول لذت طلب علمی داب کرد، طلب علمی لس نایت کرن بلوک بلوک تو دیدانی سرک هدی هدی زحمتی ها سالا تو دی آواهی علمی به آواهی بس چیه توی بردام بيت خو زحمت دانه دا. ولا تختل طبعا فون تشتن اجي هميا جلي اقواله وجلي بابت سر بس ما نبيت انا جلي نفضل بشينا خالي وما في كتابه هاني شرح كريت بيستونه درس دا يوتيوب دا موجوده تفصيلي ما اقواله قوتنت سلف وسر ايناي وما شرح كريت ان شاء الله. بس فيري هندك بيفت يت غامض دي بيجين جبر كيميا وقت كيم دي اجازه دينك خود حسيتا مال خو ولا تختل نسخة قضية دهاتي قوتي ولا تحفل، ولا تحفل تختل يعني بلا خيال مالت ابو تخيال و آشوب آچه نکتن و تو مجیل بی والها خو بده پاش اش اوی مال هنه بلا تمجیل نکت خدا نپاشتن بلا نه وصابیت يعني تو جيب بهر بإيجاري بس بلا ولتنا تو بي مجیل ببي. فليس المال إلا ما علمت، چونكي مال أوا يكو تزاني. Ew ilmê tu fêr bûyî, ew ilmê te teleb kirî, aha ew e mal. Malê te yê bi duristahî ev e. Weleyse li cahilin fî nasi muxnîn, gotî mirovê cahil et nav xelkî de muxnîn et nusxeka dî de hatî me'nen. Yanî mirovê cahil et nav xelkî de çi me'na û raman nîne. Muxnîn yanî çi kesek nîne ewî ewî bêminet biketin. Jî ewîş bêminet biket em bêjîn. Welew mulkul Iraqi lehu teetta. Heta eger hat û milkê Iraqê jî hebîn madem yê cahil e, wellahî me'na û ramana xwe nav xelkî de nabîtin. Bo çî behsê Iraqê kiriye li vêrê? Mulkul Iraqi. Çunkî ev e taban yê nêzîkî sedeya pêncê de diaxivîtin evê henê. Iraq li vî serdemê henê Asîma îslametî bû û li vî demê henê asîma xîlafetê bû em bêjîn û merkezê hezaretê bû û gelek zana û ulema jî li vî cihê henê bûn. Lewma jî gotê cihekê madem yê meşhûr e û xwedan qedr e li dev xelkî û asîme ye paytext e behsê Iraqê kir. Heskê milkê Iraqê jî bo te bihêt bes madem tu yê cahilî raman û me'na xwe te nav xelkî de nabîtin. Ji vê rê Milkê Iraqê ji Iraqê bi xwe ji wan ciha ye yê ku zana hez jê nedikir ku di nav de bimînin. Heta Xetîbê Bexdadî biştin we kane kesîrun mînes-selefî yekrehûne el-beqae fî Bexdad. Yanî gelekî pêşiyê di vê ummetê nediviya bimînne li Bexda. Û her wisa hatî ji hindek zanayê vê ummetê jî gotî Bexda cihê hindê nîne mirov lê bimînîtin. Çunkî metirsî li ser îman û baweriya mirovî heye. Gotê pa ev e Îmamê Ehmedê li wê rê, Ehmed bin Henbel, yê li wê rê. Tu bi wî çi dibêjî? Gotê Ehmed bin Henbel got em ê tu maye li vê rê ji mecbûrî mecbûriya wî kesê ku goştê mirare dixwtin. Wextê ku gelek tengavit bît goştê mirare dixwt, Mana me jî ji vê mecbûriyê hene lewma em ê di ma li vêrê. Eger mana me li vêrê nîne û me sebebê vê çendê jî ji ber kuştin û xirabî û fitne û van tiştê tenê bû, ewana nediviya li vî cihê henê bimînin. Belê. Ehsen Allah ileykum. Seyantiqu anke ilmuke Seyantiqu anke ilmuke fî mele'in ve yuktebu anke yewmen in ketemta ve ma yugnîke teşyîdul mebanî îzâ bil cehlî nefseke qed hedemta. Ce'elte el-mâle fewqel ilmi cehlen le'emruke fil qadiyyeti mâ adelta ve beynehumâ bil-vahyi bewnun seta'lemuhu izâ Tâhâ qara'ta le'in rafa'al ganiyyu liwâ'a mâlin le'ente liwâ'a ilmike qed rafa'ta ve in celesel ganiyyu alel haşâya le'ente alel kevâkib Qed celeste ve in rekibel ciyade musewwematin le ente menahicet teqwa rekibte ve mehme iftedde ebkârel gawânî fekem bikrin minel hikmi iftedette. Minel hikemi. Ehsenallahu ileykum fekem bikrin minel hikemi iftedette ve leyse yedurrukel iqtâru şey'en izâ mâ ente rabb izâ mâ ente rabbeke qed arafte. Femâzâ indehu leke min cemîlin izâ bifinâi ta'atihi enaxta. Barakallahu fîk. Di van beytê tenê jî de dibêjite te avakirina bînayeta teşyîdul mebanî faydê te naketin eger hat û te nefsa xwe bi cehlê herifand bîtin. Ma bo çi ye? Avahiyê nefsa te yê heriftiye û seng û qîmeta te ya heriftiye. Avakirina bînayeta û bilindkirina tebeqa li ser êk faydê te naketin û te bilind naketin. Te ji nezanîn ilm yê dana ser mal, mal yê dana ser ilmî de. Mal te yê dana ser ilmî de ji nezanîn. Li emrûke, yanî her wekî dibêjte te eve cûrekê sîndê bû dihate bikarînan û re'ya racih wekî wekî hindekî ji meşayîx Jin eve ne sîn de durist e bo gazîkirinê jî tête bikarînan û bo tembîhê û hişyarkirinê jî tête bikarînan. Yanî yê pişt rast be her wekî dibêjte te. Beynema wextê Xwedê Teala bikar îna di Quranê de Rebbil Alemîn sîn dixar bo çi? Sîn dixar jiyana Pêxemberî aleyhî selatû weselam. Le'emruke innehum fî sekretihim ya'mehûn. Yanî bi heyata te û bi jiyana te. Bes li vê rê sûnd çênabîtin bisilman ji xeyrî Xwedê bi tiştekî dî sûnd bixwtin. Lewma jî ev e bo tekîdê û dupatkirinê ye. Yanî piştrast be, yê tekîd be, Fîl qediyetî ma edelta. Di babetî de te edalet nekir. Bo, ve beynehuma bi nassil wehy bewnun. Bewn yanî ferqun şasî. Ciyawaziyeka mezin û ya diyar ya hey di navbeyna ilm û malê de. Te'lemuhu tu dê wê ciyawaziyê zanî îzâ Taha qera'ta eger te Taha xwend. Sûretê Taha. Wextê tu vê re çî digehîye ayeta 114 û Xwedê Teala dibêjin ve qur Rabbî zidnî îlma. Di dinyaya xirê de Rabbil Alemîn emrê pêxemberê nekiriye aleyhî selatû selam teleba zêdekirina çi tişta bike ji birî ilmî. Eger hat û mal çêtir ba da bêjte teleba zêdekirina malê bike. Ya Rabbî ilmê min zêde bike. Lewma jî eger Ibn Qayyim Miftah Dar Seadeta Seade de 11 ferqiya dibêjtin nabeyna malî û her wesa nabeyna ilmî de. İlm heresiyê li te diketin. Beynema mal tu dê heresiyê lê key. İlm hakim e li ser malî. Bes mal nabîte hakim li ser vî ilmê henê. Û vica vê re çîtin çend deha ferqiya dibêjtin. Eger hat û evê zengîn alayê malî bilind biketin, yê qesr û villa û seyara û alaya malî bilind biketin, te jî alayê ilmiyê bilind kirî, yê te gelekî bi qîmettir e. Û eger hat û ew siyarî ciyada bît, ciyad hespêt baş in, yêt em bêjîn ciyad yanî başêt hespan e. Musewwematîn yanî yêt elametkirî û nîşankirî ku ev eş başan e, eger ew li wan siyar bît, le ente menahîce teqwa rekîbta. Tu yê li ser menhecê teqwayê û rêbazê teqwayê siyar bûyî. Û hindî ew keça bo xwe bînîtin û ev keçê tenê li def wî bibine jin, fekem bikrîn mînel hîkemî ta te jî gelek hîkmet û me'lûmat te ji zanînê, ji niyê te wergirtî û te yê te wergirtî û ev bo te gelek xweştir e. Û îqta. Yanî feqîrî û kêmatî zerarê li te naketin eger hat û te bi dirustahî Rebbê xwe niyasî bîtin. Qediyeka muhîm a li vêrê hey, baş e feqîrî, çunkî feqîrî tişt teleba ilmî de tiştekî melûm e. Yanî rêbaza teleba ilmî daîmen dê bînî feqîrî ya di nav de hey. Heta yanî êk ji wan e Îmamê Şu'be gotî men telebel hedîse efles. Her Talaba hedîsê bike dê muflis bît. Dê muflis bît. Hindî dê rihla ke, dê geşta bo talaba ilmî dê daxwazê ketin, gotî dê zererê il mîzaniya wî ketin. Û digotî bi'tu tasta ummî bi tis'ati denanîr. Gotî tasta dayika xwe min a firoştî neh dînar e bo talaba ilmî. Wisa tê te veguhestin Îmamê Malik wekî Ibn Qasim guhestin, gotî Îmamê Malik seqfê mala xwe darê wê jê vekirin, ew darê seqfî firotin bo talaba hedîsê. Bo talaba hedîsê. Û ev babetê tenê gelek mişene tu şê seke kitaba El Cami'e ya Bexdadî de gelek van nimûnê te tê de bînî. Bes feqîrî û zengînî kîj baştir e? Vî munteleqê henê hema tu bêjî feqîrî û zengînî ev e tu neşêyî ferqê bikey. Bes ulema xîlafa tê de hey navbeyna feqîrê sebirkêş û zengînê şikurdar kîj baştir e? Feqîrê sebirkêş û zengînê şikurdar. Hindekî ji wan wekî Şêx el-Îslam Îbn Teymîye rahîmehullah dibêjtin çi fer çi başî wan de ne kîj baştir bîtin em bêjin îlla teqwatir e. Gotî em dê vê çendê zanîn kîj ji wan teqwatir e ew baştir e. Bes hindek ji ulemayên muasir wekî Îbn Warsa Îbn Useymîn ew dibêjin zengînê şikurdar baştir e ji feqîrê sebirkêş. Çunkî feqîrê sebirkêş bes dê sebrê kêşt û dê fayde li nefsa xwe ketin. Emma zengînê şikurdar dê fayde li xwe jî ket û nef'u û faydê wî muteeddî ye, yanî derbas bîte xelkê jî û dê wî faydeyê gehîn te xelkê jî. Belê. Tamam ke. Durust e. إليكم فقابل بالقبول لنصح قولي فإن أعرضت عنه فقد خسرت وإن راعيته قولا وفعلا وتاجرت الإله به ربحت فليست هذه الدنيا بشيء تسوءك حقبة وتسر وقتا وغايتها إذا فكرت فيها كف حلمك إذ حلمت سجنت بها وأنت لها محب فكيف تحب ما فيه سجنت وتطعمك الطعام وعن قريب ستطعم منك ما فيها طعمت وتعرى إن لبست لها ثيابا وتكسى إن ملابسها خلعت وتشهد كل يوم دفن خل كأنك لا تراد بما شهدت. بارك الله فيك. بشتن فقابل بالقبول لنصح قولي. النسخة كديدة هاتي قوتي فقابل بالقبول صحة صحيح نصحي. Sehîh e nushî. Yanî ev nesîheta ez li te dikem, gotina min, nesîheta min bo te, tu qebîl bike. Eger tu xwe jê bideye paş û pişta xwe bideye ve tu xisaret bûyî. Û eger gotin û kiryar berê te li vê nesîhetê bîtin û tu tîcaretê pê digel Xwedê bikey, yanî emelê salih bikey, rebîhta. Ev e tu fayde bûyî. Feleyset hâzihi dunya bişey'in, ev dunya henê çi nîne. Tesû'uke hiqbeten, hiqbe yanî fetretun minezzemen. Wextekê kurt demî dê te keyfxweş ketin dunya. We tesurru weqta yanî tesû'uke hiqbeten yanî fetrekê zemenê dê bo te nexweş ket û hinde wext jî mumkin e tu tê de xweşî. Bes ev dunya henê li ser halekî bo kesê musteqer nabîtin. Îlla dê bînî yê muteqellibe di beyna xemê û keyfê û na beyna nexweşiyê û xweşiyê. We ğayetuha û dimahîka dunyayê îza fekkerte fîha eger tu hizra xwe tê de bikey kefeyîke wekî sîbera te ye. Ew kehulmîke yan wekî xewna te ye. Îz helemte wextê tu xewnê dibînî. Ka çawa sîber zîka çîtin û namîntin? Ka çawa xewn zîka bi dimahîk têtin û namîntin? Dimahîka dinyayê jî tu dê wesa hizir key. Aha wisa zî te çû û derbas bû û tu jê derkeftî. Tu yê di dinyayê de hatiye sicinkirin û tu hez jê dikey. Ecêb e. Tiştekî tu tê de mescûn bî, yê sicinkirî bî û tu hez jê bikey. Çawa tu hez tiştekî dikey ku cihê sicina te bîtin? Lewma jî di hedîsê de hatî Ed-dunya sicnul mu'min wekî Sahîha Muslim de hatî. Dinya sicna îmandarî ye. Ve cennetul kafir û beheşta kafirî ye. Û ya hatî tindek veguhastina de ku Ibn Hecer rehmeta Xwedê lê bîtin mirovekî feqîr Di nav zeytê de û nav şolî de cilkêt wî pîs bibûn û halê wî gelekî nexweş bû û kafir bû. Û Ibn Hecer ser hespekî û cilkekî û taze li ber bû bi rê ve çû. Ber vî kafirê henê re derbas bîtin. Taban eve hatê vegotin Ibn Hecer bes wek dîvçûn me bo kirî eve ji Ibn sabit nebûye ji Ibn Hecerî. Belkî ya ya durist Sehlê Sa'lûkî ya hatiye sabitkirin ku Sehlê Sa'lûkî êkî ji feqîhê di vê ummetê bûye. Ev mirovê henê li ser em bêjîn dewarê xwe û cilûbergekî ciwan û taze bi rê ve çî di ber vî kafirê henê re aha li wêrê ev kafire dibêjtê ma ne dînê hewe dibêjtin dinya sicna îmandarî ye û biheşta kafirî ye û sehkê hal û serûberê min û yê xwe yê te pêşên ve û yên pişt yê te ve cehenem e. Sicn e. Çawa çi dibît? Îna ewî jî ev axivina henê ya meşhûr gotê. Gotê belê vî şiklê henê ye. Ev dinya henê ya me pêş axiretê û biheştê ve sicn e. Ew biheşta hinda berfireh, ewa hinda mezin. Ev dinya ez nuke tê de jîm. Eve eve wekî sicn e. Û gotê ya te jî ev dinya vê gavê rast e halê te piçekê nexweş e. Bes eger tu ser vê kufrê biçî û biçiye cehenemê, ev e hingî bo te dê bîte biheşt wê cehenemê ve. Lewma jî û gotî ya we tut'imuke ta'am yê xwarinê dete te an qerîbîn û nêzîk dê ew xwarinê ji te xwed. Sekê vê feqera henê çenda muhîm e. Xwarinê tu yê ji dinyayê dixwî û berdewam xwarin û vexwarina tu yê leşê xwe pê ava dikey, nêzîk vê ji ev axe dê xwarinê ji te xwed, dê di leşê te xwetin, dê xwetin heta vî leşê henê bi dimayî tînitin. Wa te'ra in lebîste leha thiyaben wa tuksa in melabiseha xela'ta. Gotî eger tu cilkê dinyayê bike ber xwe her wekî tu yê rîs, çunkî tu dê geley pê ve mijîl bî û dê axireta xwe ji dest dey. Dê çî û tu yê xwesar. Û gotî eger hat û Tu cilkê dinyayê bêxî, ev e tu dê bi cilik kevî û tu dê axireta xwe ava key. Her roj tu yê dibînî hevalekê te hînî bin ax dikin. Her wekî tu carekê naye bin axkirin. Her wekî tu yê wesa hesêb key, her wekî tu jî carekê nakeviye di vê hal û serûberê heda û û tu tu nehatiye çêkirin da vê dinya henê ava bikey. Belkî tu yê hatiye çêkirin da derbas bikey. Vê cayê micid be tê de. Eger tu eger hat û te dît dinyaya xirab dibîtin, hûdîmet, ya tê te xirabkirin, te dît avahiyê têne xirabkirin, fezîdha ente hedma, tu jî pitir xirab bike û giringiyê bi avakirina dinyayê nede. Ve hessîn emre dînîke mestata'te û hindî tu bişêy emrê û karûbarê dînê xwe parêze û ew tiştê ji dinyayê ji te çûyî sera bi xem nekeve, Madem tu li axretê fayde bûyî. Û her wisa ew tiştê di dinyayê de bi dest te ve hatî çi faydê te naketin madem te ji axretê bêbehr û mehrûm bûyî. Ehsen Allah ileykum ve la tedhak ma'a s-sufehâ'i lehwen fe inneke sewfe tebkî in dahikte ve keyfe leke s-surûru ve ente rehnun ve la tedrî etufdâ em gulîlte ve sel min rabbike t-tewfîqi fîhâ ve ehlis وسل من ربك التوفيق فيها وأخلص في السؤال إذا سألت. ونادي إذا سجدت له اعترافا بما ناداه ذو النون بن متى، ولازم بابه قرعا عساه سيفتح بابه لك إن قرعت، وأكثر ذكره في الأرض دأبا لتذكر في السماء لتذكر في السماء إذا ذكرت، ولا تقل الصبا فيه امتهال وفكر كم صغير قد دفنت. بارك الله فيك. قلت ولا تضحك مع السفهاء لهوا، يعني تناك كاني ادجال مروفت كيم عقل ويت عقل سفك لهوا بخو مجيل كرنو كان يكا بمعنى، چونکی فإنك سوف تبكي اگر توکر تو ده پاشی که اگری این ضحكت اگر وگاوت وقت خو خرب كانيا بمفاوة بوراند. طبعا كاني مطلقي نهي جناهات يكرن مطلقا تو كاني شي اشكال نينا، بس كانياكو دجال مروف السفيه ويتكيم عقل وهر وصا كانيا نجه خدا بيتن اوه هنه باش نينا. و پیغمبر خدا علیه الصلاة والسلام یا گوتی گلک نکه نکن، نگوتی اجاری نکه کنی، بس یا گوتی گلک نکه کنی، چونکه کنیا گلک دلیت مرینیتن و هند حالت تی ممکنه کنیا تا گلک ایتن تو دکه کنی چه اشکال تدانینه، خاصتا اگر تو یه پاراستی بشنده کو شخصیت و مروءت نشکیتن. يعني حالت هي صحابي وكي مقداد كرة أسودي بشن ضحكت حتى ألقيت على الأرض، قلت ما هنت كده كان حتى كيف مسأل عردي، يعني كان يويت حالته كده في شكل هنهات. اگه حالته بيتن موقفه بين مثلا، اما انسان شغل و عمل خوب کته کنی و همی گاوا دنگ بلندی و پیغمبر خدا علیه الصلاه والسلام کنیاوی تبسم بو گرنجین اوه هنه موقف دا جوانه، اما کنیا دنگ بلند و یا باش نه، چونکه اگر تا گلک وکر وکی قاعده ما هد بشتن من اکثر من شیء عرف به، او کسی گلک تشتکی بکتن ده پیتن یاسین، هم میگاوا صحبت و ترانه ده پنده ایتن یاسین، هم میگاوا کنی و تقلیق ده پنده ایتن یاسین. اش برنده جی تو اش هنده خو پارزه کو بردوام کنی دیگل مروفت یت چه فایده و مفاته ده نهی. گوت و کیف لک السرور، نسخه کدی ده هاتی بشتن ومن لك بالسرور، نسخه كدي ومن لك بالسرور، يعني كده بوت السرور كيف خوشي انتن، وكيف لك السرور وش كيف خوشي بوت هيا، وانت رهن وتوكي رهناكي ولا تدري اتفدى ام غللت. تنزاني كاتو دي ايه دي فديك بيشتا و دان توش في رهين خلاص ببي يانجي هما ده هر گره دايميني. وكي الحديث دا پیغمبر خدا عليه الصلاه والسلام قلت رجا قيامته پیش هر بسرمانکی و جهیکی دینن آن فلاکی د بجنه هذا فكاكك من النار كي صحيح مسلم دهاتي دبشته اوه فكاكاتيش آگری، يعني جهته آگری دویدان نتیدا، چونکه خوی مستحقانه که خدا تعالی ظلم لکریه. بس اها روژا قیامت که ایک دی پیش و وسائت دانان آنجی خود جه خوگری والعیاذ بالله. وسل من ربك توفيق فيها، تو دخازش رب خوب که موفق بکتن دنیا دا. وأخلص في السؤال إذا سألته، اگر تدخازش خدای کرجی بلا دخازیاته يبدل سوزانه بيت. ونادي وبك غازي إذا سجدت له، اگر تسجد بخدای بر اعترافا دام پیدان بگناه و خلطی خو بك بما ناداه غازیات تجي بلا في غازیه بيتن ذنون ابن متى أو غازيا ذنون كر متى بحث يونس عليه السلام بغازي كريا خده لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ولازم بابه قرعا، ولازم بابه يعني بردوام الدرجه ويبدا قرعا لبدا عساه يعني بلكي خد تعالى سيفتح بابه لك درجه خب تفكت إن قرعت اگر توی بردوام بالسر لدانا درجه. وأكثر ذكره في الأرض، وقلت جلي بحث خده بك في الأرض اتعردي دأبا يعني على الدوام بردوامي تو في شورا هنبك في ذكره هنبك لتذكر في السماء. اگر توكر دو بحث تجي العسماني بيتكرن إذا ذكرت وقت تو بحث خود العرديت كي. ولا تقل الصبا فيه امتهال، نبجا بچيكاتي مجال مولاتيات دهي هشتا مجال البرسنجي من از جحيل وجنجم. وفكر هزرا خوبك كم صغير قد دفنت، چند زارو كانت بدست خوب شارتين او تلمرنا وانا حاضر بوي، چند گنج و شباب هبوينا بشتاف تمرينه هزر نکه مجال یه هی و بجا مشتم وقت من ماي بلكي بخوشور بگم. بله. أحسن الله إليكم. وقل يا ناصحي لأنت أولى بنصحك لو بعقلك قد نظرت. تقطعني على التفريط لوما وبالتفريط دهرك قد قطعتا. وفي صغري تخوفني المنايا وما تدري بحالك حيث شختا. وكنت مع الصبا أهدى سبيلا فما لك بعد شيبك قد نكستا. وها أنا لم أخض بحر الخطايا كما قد خضته حتى غرقتا. ولم أشرب حميا أم دفر وأنت شربتها حتى سكرتا. بارك الله فيك. Vêrê têtin bêjtin wequl ya nasihî vija li vêrê ew dê axaftinê êdî veguhêzîtin bo xwe. Heta no ket gel te diaxift tu wek Ebû Bekir. Bes vêrê dibêjte te ey Ebû Bekir tu vija bêje min ya nasihî. Ya ew ê tu nasîhetê li min dikê. Ve îmam û nazim yê behsê xwe dike tu yê bêjte te tu bêje min tu jî bêje min. Bêje le ente ewla. Tu hejîtir î bî nusihîke ku ev nasîhete li te bihêne kirin. Lew bî eqlîke nusxeka dîk da bî fi'lîke qed nezerta. Eger hat tu bi eqlê xwe, bi hizra xwe, bi kiryarê xwe berê xwe de meselê dibînî tu hejîtir î ev nesîhetê te bêne kirin. Û ev e rêka selefê di vê ummetê bî. Di gel hindê ku ilm û zanist zanistekê baş jî di dev hebî. Di gel hindê teqwa li dev hebî. Di mijîl bûm taetê Rebbil Alemîn ve dabînî berdewam xwe muhtacî nesîhetê didît. Û nesîhet werdigirt. Belkî daxwaza nesîhetê dikir ji yê miqabil. Û çi ca xwe nedidît mirovekê mezin, mirovekê gelekê bi teqwa, yê bê minet ji gotinê û ji nesîhetkirinê, xwe bi vî şikilê henê nedidît. Wekî hatê di xutba Utbeyê kurê Xezwanê de wekî Sehîha Muslim de hatî ku xutbe piştî ku gotî axiftinê got rastî jî cihê hizirkirinê ye tê de. Însan ser rawestîtin. Gotî we înnî û hindikî ez im eûzû bîllahî ez xwe bi Xwedê diparêzim en ekûne fî nefsî ezîmen di nefsa xwe de ez xwe mezin bidanim we îndellahî segîran bes dev Xwedê ez ê biçîk bim. Ez di nefsa xwe de xwe bi geley bidanim bes dev Xwedê ew hesab nebîtin. Li dev Rebbil Alemîn ez mirovekî gelekî kêm bim. Got ez xwe bi Xwedê diparêzim ji vê çende henê ku bi ser min de bête xal. Hindek kes guhê xwe bidene min, hindek kes berê xwe bidene min, ez nav xelkekî de ez hizir bikim û li dev Xwedê çi hesê bo min nebîtin, navê min eslan nebît, mirovekî wesa bim çi emelê min yê qebîl nebîtin. Ewana xwe vê şeklî daîma bo nesîhetê di singekî berfireh ber nesîhetê te rawestiyan. Tuqatti'uni yanî her wekî dibêje te tu bixûnî tu yê tu yê gazindaş min dikey ele tefrîtî lewmen yanî tu yê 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 min paş velê didey ele tefrîtî li ser sistiyê lewmen û tu vê çendê bo min dike lome û gazinde we bi tefrîtî dehreke Qed qeta'te. Û te jî bi tefrîtê û bi kêmasiyê û kêmterxemiyê wextê xwe xirê borandî. Ve fî sigarî tuxewwifûnî l-menaya. Menaya yanî mirin. Di biçîkatiya min de û hêşta gencatiya min tu yê min ji mirinê ditirsînî. Ve ma tedrî bihalike heythu şîxta. Û tu çi ji halê xwe dizanî ku vê gavê pa tu yê pîr bûyî. Vêtin ev hizra henê pitir ser serê te bîtin. Ve kunte me'a siba ehda sebîlen. Me'a siba yanî wextê hêşta tu yê biçîk rêka te û hêşta tu yê cihêl rêka te rasttir bû û baştir bû. Fema leke ba'de şeybike qed nukîste. Ev e te xêr e piştî tu dan emir bûyî şinî tu ji rêkê derkeftî. Te xêr e şinî piştî tu nav sal ve çûyî te rêk berda. Û divêt bilekis bîtin. Çunkî wextê însan berev navsaliyê ve çîtê berev mirinê ve çîtin, nêzîkî qebrî dibîtin. Welem eşreb humeyya ummî defrîn. Ummu Defr ev e êkiş leqebê êkiş kunniyê dinyayê ye. Defr behsê tiştê qirêjî û yê genî ye. Her wekî navê dinyayê kiriye Ummu Defr. Deyka tiştê diqirêjî û yê bêqîmet. Yê dibêjin welem eşreb û min nevexariye Humeyya. Wekî wî kesê ereqê vedixotin û paşî sor bî di nav çavê wî. Gotî min jî vê vê kelkela henê û vê şariyana henê dinya nevexariye. We ente şerîbteha û te dinya hintiya vexarî heta sekirte heta tu yê pê serxweş û sekran bûyî. We lem ehlul bîwadîn fîhî zulmun û gotî ez nekevime nav cihekî de ku zulm û zordarî tê de bîtin behsê zulma li nefsê. We ente helelte fîhî wenhemelta û te Yê xwe ê xistiye di nav de û tu yê keftiye nav vî deravê he de wenhemelta. Û te îhmal jî ya tê de kirî, te sistî jî ya tê de kirî û tu bi çi jî ve wernagirî. Belê. أحسن الله إليكم ولم أنشأ بعصر فيه نفع وأنت نشأت فيه نشأت. وأنت نشأت فيه وما انتفعت وقد صاحبت أعلاما كبارا ولم أرك اقتديت بمن صحبت وناداك الكتاب فلم تجبه ونبهك المشيب فما انتبهت ليقبح بالفتى فعل التصابي وأقبح منه شيخ قد تفتى فأنت أحق بالتفنيد مني ولو كنت اللبيب لما نطقت ونفسك ذم لا تذمم سواها بعيب فهي أجدر من ذممت فلو بكت الدماء عيناك خوفا لذنبك لم أقل لك قد أمنت ومن لك بالأمان وأنت عبد أمرت فما أتمرت ولا أطعت فقلت من الذنوب ولست تخشى لجهلك أن تخف إذا وزنت وتشفق للمصر على المعاصي وترحمه ونفسك ما رحمت. بارك الله فيك. ئەڤە دبێژتە تە تو ببێژە من، یەعنی خودانێ نەزمێ دبێژتە تە تو ڤێ ژی ببێژە من. بێژە من ولم أنشأ بعصر فيه نفع. ئەز ل ناڤ سەردەمەکێ دا مەزن نەبوویمە کو فایدەکێ مەزن تێ دا هەبیتن و زانایت مەزن. وأنت و تو خودانێ نەزمێ نشأت فيه تو ت وی سەردەمێ دا بلند بووی و ڕابووی وما انتفعت بەس و تە هەر فایدە نەدیتیە و تە هەر گوهێ خو نەدایە وان. ئەڤە دڤێتن نەفسا خوی کێم بکەتن، خو فێری هندێ بکەتن کو ئەو موحتاجی وەرگرتنا زانینێ. وقد صاحبت أعلاما كبارا تە هەڤاڵینیا هندە مروڤێت مەزنیا کری، ئەعلام ئەڤێت عەلەم یێت دیار زانینێ و زانستی دا تە هەڤاڵینیا وانا کری. ولم أرک و من تو نەدیتی اقتدیت بمن صحبت تە چاڤ ل وانا کری بیتن یێ تە هەڤاڵینیا وانا کری. وناداک الکتاب کتابێ گازی تە کر، کتاب ڤێرێ بەحسێ قورئانێ. فلم تجبه تە جوابا وێ نەدا. ونبهک المشیب و پیراتیێ تو هشیار کری. فما انتبهت بەس هەر تو هشیار نەبووی، هەر تو هشیار نەبووی. ذهب الشباب فما له من عودة ذهب الشباب فما له من عودة وأتى المشيب فليس منه المهرب ئانژی فأين منه المهرب. یەعنی جحێلنی چوو دەرباز بوو و زڤرینە وێ نینە و پیراتی هات ب عەلامەت و نیشان و ئێشانت خو ڤە ڕەڤینا ئش وێ دێ بۆ کی ڤە بیتن، ئەز دێ ژ کی ڤە ژێ ڕەڤم. لەوما ژی ئەو نیشانێ ل دەڤ تە پەیدا بووی ئش پیراتیێ تە هشیارت کەن، هەر تو هشیار نەبووی. ليقبح بالفتى فعل التصابي گوت گەلەکا کرێتە ل دەڤ گەنجی فعلێ زاروکا هەبن. وأقبح منه ش وێ ژی کرێتر ئەڤەیە شيخ قد تفتى پیرەمێرەکی تو فعلێت گەنجا دەڤ ببینی. فأنت أحق بالتفنيد مني تو هەژیتری بۆ هندێ کو تەفنیدا تە بێتە کرن ئان کو گازندەش تە بێنە کرن و لۆمەی تە بێتە کرن. ولو كنت اللبيب ئەگەر تو تێگەهشتی و شەهرەزا بای لما نطقت هەما تو هەر نەتئاخەفتی، تو هێشتا نسیحەت ئەلمت کەی و تو ناسح کەی ئەخۆ و ڤە بخۆی بەحس یێت بێشتی وە بێژە من دا نەفسە خو کێم بکە دا بیرە خو بینتەڤە ئەو موحتاجی عەمەلیە و زێدەکردنێ. ونفسك ذم یەعنی یێت بێشتێ تو بێژە من نەفسە خو لۆمە بکە، پاڤێژە نەفسا خو لا تذمم سواها ژ بلی نەفسا خو نەبێژە کەسێ دی تو بوهت کە و بوهنا کە بعیب و عەیباش خەلکی دەربێخی. فهي أجدر من ذممت نەفسا تەڤ هەمیە هەژیترە کو تو ذەمما وێ بکەی و پاڤێژیە. فلو بكت الدماء گوتی ئەگەر گریاتە ڕوندکێ تە خوین بیتن عیناکە یەعنی چاڤێ تە خوینێ بین نەخارێ خوفا ئش ترسادا لذنبک ئش بەر ترسێت گونەها تە، تە گونەها کرد هوسایت ترسی خویناش چاڤێ تە تێتە خار. لم أقل لك قد أمنت ئەز هەر نابێژمە تە توێ ئێمن بووی و خلاص ئەڤە تەمام. ومن لك بالأمان و کی دێ ئێمناهیێ دەتە تە وأنت عبد و تو عەبدەکی أمرت ئەمرێ تە هاتێ کرن فما ائتمرت یەعنی تە گوهداری بووی ئەمری نەکریە ولا أطعت تە ئەو ئەمر جێبەجێ نەکریە. ثقلت من الذنوب توێ ژ گونەها گران بووی بارێ تە گران بووی ولست تخشى لجهلك یەعنی تو ناترسی ژی ژ بەر نەزانینا خو أن تخف إذا وزنت وەختێ تو تێ کێشان تو گەلەکێ بێسەنگ بی و یێ بێگرانی بی، تو دێ میزانێ دا ئێ کێشان ڕۆژا قیامەتێ وەختێ عەمەلێ ساڵح نەبی سەنگا تە دێ گەلەکا کێم بیتن و ل ڤێرێ ژی تە بارێ خو ژ گونەها یێ گران کری. بەلێ. أحسن الله إليكم. رجعت القهقرى وخبطت حشوا لعمري لو وصلت لما رجعت ولو وافيت ربك دون ذنب ونوقشت الحساب إذا هلكت. ولم يظلمك في عمل ولكن عسير أن تقوم بما حملت. ولو قد جئت يوم الحشر فردا وأبصرت المنازل فيه شتى لأعظمت الندامة فيه لهفا على ما في حياتك قد أضعت. تفر من الهجير وتتقيه فهلا من جهنم قد فررت. ولست تطيق أهونها عذابا ولو كنت الحديد بها لذبت. فلا تنكر فإن الأمر جد وليس كما حسبت ولا ظننت. بارك الله فيك. گوتی وتشفق للمصر على المعاصي. گوتی ئەو مرۆڤی بەردەوام سەر گوناهە دڵی تێ پێوە وترحمه توی دلوڤانی پێت بی ونفسك ما رحمت. بس تە نفس خو رحم پێ نەبریە توی بخو کار ناکەی دڵی تێ بگوناهکاراوە رجعت القهقرا. تو پشت بحنیت خو زفری. قهقرا زفرینا پشت و پشت. وقتی مرۆڤ پشت و پشت زفریتن بۆ پشتێ گوتی تو بو تو وسایل زفری شینا تو پیش و بچی. و خبطت عشوا و تو پنگاوت خو عشوایی برهلایت ها وجی. تو نزانی تو چت کی. برب کی و چی و سر کیش ریکت چی. لعمري يعني أس يبش راستم ويتأكيدت كم. لو وصلت لما رجعت. اگر تو بدرستاهی گهشت باید و نتزوری بس و دیارت الطمای نزانیه. بس و دیارت بدرستاهی نور گردیه. درستاهی تو تینه گهشتی لو ما توصل پشت و پشت زوری و تو دستاجی بردی. ولو وافيت ربك دون ذنب. وت اگر تو بجه يا رب خو بي گناه ونوقشت الحساب. بس مناقشة حسابت قلت بتكرن إذا هلكت أو تتهلاك شوي. يعني بگناه بله بگناه چونکیش كان آية الشكر والنعمة همية كريت خود تعالى ديال تكري تا أو أمر فرمانت خود همي جيبه جي كرنيت رب العالمين. بوتا پیشکش کری. اگر مناقشت گلته هاتا کرن عملت تلاوان نعمتنا كتوان قد جيا. مناقشة حساب ديال هاتا كرن عملت تلانا كتن تهلاك شي. ولم يظلمك في عمل ولكن خودت چه عمل دا ظلمت ناکد بس عسير أن تقوم بما حملت. جلك بزحمة أو تشتي تلسر من خو هل جرتي تو بير ربي. إنسان أمانات ديني خري هل جرتي. بجا أف أمانات هاي جرانة. ولو قد جئت يوم الحشر فردا قلت أجر رجاء حشري. تبه يبتني. وأبصرت المنازل فيه شتى. تسحكي منازل ودرجة خلقي درجة هريك بشكل كينا وجيك جدانة شتى. أفه هي بلندة يدي بلندرة توي رخكي. لأعظمت الندامة فيه لهفا. قلت پشیمانیتا دیو روژی گلای مازن بیتن. على ما في حياتك قد أضعت سروان خلتي تجيان خدا كري. أو وقت تتبري جيان خدا. تفر من الهجير. تويش هجير تروي هجير بحث دجواريا گرمه. كلكلا گرمه. تويش روي خوشت ده باش. وتتقيه توي خوشت ده باش. فهلا من جهنم قد فررت. بجا خوزی پاتوش جهنم روی بای. اوش برگرماوه و نخوشیاوه. ولست تطيق أهونها عذابا. تا طاقته شيانا كمترين عذاب جهنم جنينة. ولو كنت الحديد اگر ناف جهنم دا تو آسن جیبای بها لذوبتا تو دا حلیه ناف جهنم دا. اگر آسن جیبای فچوا تو اف گوشت تو هستی که تنه چوا تحمله کی؟ یا اولاتر تو شوی گرم روی بای و شوی عذابه. فلا تنكر بجوان بابت تنه حسابه و حشره انکار نکه. فإن الأمر جد چونکی اف بابت هم جدیه ام صحبت ناکین. وليس كما حسبت ولا ظننت ونب وی شکلیه وکی تو حسابت کی وکی تو هزرت کی. بلکه صحبت گره مزنترو و خوباش بر هف بکه بوی روشی. بله. أحسن الله إليكم. أبا بكر كشفت أقل عيبي وأكثره ومعظمه سترت. فقل ما شئت في من المخازي وضاعفها فإنك قد صدقت. ومهما عبتني فلفرط علمي وبباطنتي كأنك قد مدحت. فلا ترضى المعايب فهو عار عظيم يورث الإنسان مقتا. وتهوي بالوجيه من الثريا وتبدله مكان الفوق تحتا. كما الطاعات تنعلك الدراري وتجعلك القريب وإن بعدت. قريبة. تجعلك القريبة. وتجعلك القريب وإن بعدت. وتنشر عنك في الدنيا جميلا فتلقى البر فيها حيث كنت وتمشي في مناكبها كريما وتجني الحمد مما قد غرست. وأنت الآن لم تعرف بعيب ولا دنست ثوبك مذ نشأت ولا سابقت في ميدان زور ولا أوضعت فيه ولا خببت، فإن لم تنأ عنه نشبت فيه، ومن لك بالخلاص إذا نشبت؟ تدنس ما تطهر منك حتى كأنك قبل ذلك ما طهرت. بارك الله فيك. جارة كاري گازیتت کرد بشن أبا بكر أي أو أسيالتت أغفن كشفت أقل عيبي أف صحبتت بلني كتا قوت يمن وتزم نفسه خوبك وبلا تش يعني أف تشتا قوت يمن أفا كيمترين عبد عيبت من تديار كرن كيمترين عيب يعني تشكي جالك كيما در بوري من دوتا قوتي وأكثره ويا بتر ومعظمه ويا مزنتر سترت الستر كرم همو هرتنا قوت فقل ما شئت في من المخازي گوتی یا تا بویتن شرمزاری یا درباره من دا بیجه یا تا بویت بیجه و ضاعفها و چند قات بکه فإنك قد صدقت از دبیج تتراز کد یا تو من دهی او شرمزاری و او خلطیت من دهی اوجی همی کم کرنا نفسه دا نفس بیتا پالدان بو پیش و بو برف پیش. ومهما عبتني فلفرط علمي بباطنتي قلت ومهما عبتني هندي تو عيباش من در بيخي فلفرط علمي بباطنتي قلت چونكي هندي اس هند ناخي خوي شارزامه هندي اس هند تزانم كوچت ناخي من دهيا الدف من كأنك قد مدحته او عيبته بو مقوتي بو من وكي مدحنا هنديات نافدايا من ده هند خراب تره هندي اس هند شوي ويش هندي خراب ترم يا تو درباره من داد بيجي فلا ترضى المعايب فهو عار. بس قال هندي جي وقت بيش تتاز فاندش بيجم نه معناه بيجي بيجي بودا بشين امجي العيباب جرين سحكي الشيخ همي عيبه وهمي كي ماسيت ده ده امجي بخل عيباب جرين نخير عيبه راضي نبه چونكي عيب شرمزاريه شرمزاريه كامازنا يورث الانسان مقتا دي عذاب وترابين خود دي, دي فرايتن تو خوش پارزه بس دائما بلا تو اعتراف بخلتي خوب كي دا تو خو چه وتهوي بالوجيه من الثريا تو يراد بي تشتي باش من الثريا يعني بحث ستير وكوكبايا يعني مقصد جي علم وزانست وتقوايا في علم وزانست وتقواها او كي ستير وكوكبا تو يتين يخاري وتشتي بقدر وقيمته وتبدله وتبدل كي مكان الفوق شينات السريبي تشتي بلند تحت تو نزم يتهل بجير يكيم ويبن كما الطاعات تنعلك الدراري وتند نسخة تبدلك الدراري قلت كوتشا والطاعات عبادات تنعلك الدراري درة بحثي كوكب جشة استيرا جش طاعت دولتا كان ستيرت جش دبوتا كان نعال أكرمكم الله. تدجلك يبلند بي وتجعلك القريب وإن بعدت. ودتا كان مروفك نزيك يعني نزيك خوده حتى أجرتو بمسافة ديرجي بي. وتنشر عنك في الدنيا جميلة. أفطعت تاني دي بحثت باشي دنيا دا وجواني بلاوكن فتلقى البر فيها حيث كنت. هر جهة كي تولي بي باشي ترقاته وتمشي في مناكبها الرخ دور الدنيا تدي بريفشي كريما يبقدر وتجني الحمد وتدي سوباسيا خلكي بدس خوفا مما قد غرست بسبب وي برهم وطاعته تشاندي بخو. وأنت الآن لم تعرف بعيب تو فيغوفيم جنج جحيلي تو هشتا نهات يعني ياسين چعيبو كيماسيا ولا دنست ثوبك مذ نشأت هشتا دسبيكا تيا و تهشتا جلك خوب بيسو قريجينا كريا بقونه خلتيا ولا سبقت في ميدان زور وت ميدان وقربانا خلتي وخرابيج دت بريكانا نكريا ولا أوضعت فيه ولا خببت وهر وسطو ادفي ميدان هنيج دا نكفتي النافدا وتخولي نفشارتيا فإن لم تنع عنه نشيبت فيه اگر تخوجي نديا باش في ميدان خرابي ويا گناه خلتيا نشيبت فيه كل ام بجين كل كلاليب و قامچي دفي يدفي ميدان هذا تجرن كلبت في ميدان هذا تجرن ومن لك بالخلاص إذا نشبت وأجر كلبت أفي ميدان هتجرتي ما كيدت خلاص كتن تدنس ما تطهر منك حتى. Ew tiştê paqij ji leşê te, ji dilê te tu yê pîs dikey. Heta vêca keenneke qeble zalike ma tahurta te wesa pîs kir, dilê xwe reş kir, dibêjî berê nokeyê paqij nebûye ev dilê henê. Belê. أحسن الله إليكم وصرت أسير ذنبك في وثاق وكيف لك الفكاك وقد أسرت وخف أبناء جنسك واخش منهم كما تخشى الضراغم والسبنت وخالطهم وزايلهم حذارا وكن كالسامري إذا لمست وإن جهلوا عليك فقل سلاما لعلك سوف تسلم إن فعلت ومن لك بالسلامة في زمان ينال العصم إلا إن عصمت ولا تلبث بحي فيه ضيم يميت القلب إلا إن كبلت وغرب فالتغرب فيه خير وشرق إن بريقك قد شرقت. بارك الله فيك. بشتن توی بویا اخسیر و اسیر گناهت خو اتنافند قید و زنجیرا دا و کیف لك الفکاک و چوا تو دی وبیه وجوان زنجیر و قید تنه و قد اسیرت و توی هاتی اخسیر کرن ناف گناه دا و خف يعني بترسه ابناء جنسك او كسل دورو برته مروف الدورو برته جيب ترسه ابا نه بحث ترسه طبيعيه بلكي بحث ترسه ديني دا اكو تاثير والضرر الديني تبكن او كسل دورو برته واخش منهم وجيب ترسه كما تخشى الضراغم والسبنتا كوتشوا تجوان تشي تند ترسي ضراغم جمع ضرغامة ضرغام بحث شيرية شيري يه يه ام بيجين درنده يكون چیرت کتن کاچوا تو شیرکی ترسی آها هوسا و خوش ده پاش وصاش کسی دورو برد خوب ترسک و ضرر الدين تبكن والسبنتا بحثي ام بيجين بلنجية کاچوا تو شیر و پلنگا ترسی آها وصا تو خوش ده پاش وصا خوش کسی دورو برد ده پاش که ضرر الدين تبكن او تو بزان تأثير الدين تبيت خوش ده پاش تفاصيل زوان بابتا ما قوتي يلا درجة تاي ما شرحي دايت قوتي شرح كتابة دات يوتيوب ده باش تشيل بزغري وخالطهم تو مخالطة وتكاليا خلقي بك تكاليا بك وزايلهم حذارة وديالن جيب حذر يعني اب ام بجين جلب حذر وبهشياري وخوجيب ده باجي بجاوه بابتك كتاب العزلة دا يا إمام خطابي وغيره ده بتفصيلية هاتي قوتن باشا مخالطة باشترا عن عزلة مروف تكاليا خلقي بكت باشترا یان جی خوش خلکی و در بکت باشتره اوه ای که شما بابتا تفصیلی ما بحثی وی کریم کو مقام وید زانیتن اگر هاتو حوالت خراب بن عزلة گلی باشترش به چنده و که امام بخاری بابا کت کتاب خدا تینتن بشتن العزلة افضل من خلطاء السوء اگر تکهل تایت خرابن عزلة و مانا بتنه گلی بوده باشتر خو ودر که مادم دی چیه ناف مروفت خراب ده بس تکهلی اگر هاتو او کسی تو چیه ناف ده ضرر تنکن و اگر تو هاتو تو ده خرابیت وانا باش کی و تو ده بلاوه کی دعوی بلاف کی اوه مقامك ديو ويا مطلوبة إنسان بكتن وإن جهلوا عليك فقل سلاما وإن جهلوا يعني أجر آخفتن الزفر دربارة تگوتن اگر خلکی آخفتن نخوش درباره تگوتن كريارت خلط درباره انجام دان فقل سلاما اوه جوابا مروف جاهله مروف وصا جوابا اندن سلاما يعني تو دي سلمتي بي اشمن اسوكي توان آخفنا بشن تا گوتن نه اس نابجم تا کر اس ناکم چونکی از المرتبه کادی تو الی کادی تو ناف جهالت داشتی ما اگر من افعل مهنه خواند و من وکی تکر بو چیه من خواندی اگر من اوه زانی من وکی تکر بو چیه اوه هنه من زانی گوتی وکن كالسامري اوه میلا وکن كالسامري اذا لمست گوتی تو وکی سامری به بيتا چونکی دا واضح بيتن سامري قصة طويلة معلومة سورة طه دخلت على بحث كري اوه امر خلکی کری زمان موسی دا کو وی گلکه چه کن و پاشی وجا عبادتی بو بکن گوته تو وکی سامری به طبعا سامری وقت موسی و دیتی اف چنده هنه کر موسی دعای لیکر گوته فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس گوته جیانه دا ده بوته اوه هبیتن تو ده بيجي لا مساس يعني دست کرن نینه ابن عباس و غيري ویج مفسره ود گوهزن بجن گوتنا سامری ناف خلکی ده همی گاوا اوه بو لا امس ولا امس يعني نه از دست خود کمته نه تو دست خود که خود تعالی ایش ایدابیه جوره که تایبی هر کسی که دست خود کر با ایش وی زیده تر لت هات و هات و گوهاستن جی اف ایش هنجی لو ما جی اف عقوبه هنه خود تعالی دایه. Gotî hindey cara nav xelkî de tu wekî Samirî be. Bêje xelkî la emes, yanî ez destê xwe nakeme te, wela umes, dest kirin bila bo min jî neyê te kirin. Tu zerarê li min neke, têkel nebe ku dînê min tesîr lê bît paşî ez bikevime di xeletiyê de. Gotî eger te gote mirovê cahil selam e, cahil te gotê selamen, leelleke sewfe teslemu în feelta. Got eger te wekir tu ji dê dê parastin ji xerabiya wî. Wa men leke bi selameti fî zemanîn û kî dê selametiyê dete te di zemanekî de yenalul isme illa în usimta. Yanî ev zemanê hene eger tu neêye parastin, parastin bi dest ve naêt. Yenal yanî tu bi dest ve naînî. Wa la telbeth bi heyyin fîhî daymun yumîtul qelbe illa în kubilta. Wa la telbeth bi heyyin yanî tu li kolanekê û nav mujtemekî û civakekî nemîne fîhî daymun li vî civakê hene zulm û xirabiya tê de mişebîtin. Yumîtul qelb ku ev zulma hene welê dike dilê te bimirînîtin, req lê bêt hindî tu zordariyê bibînî. Îlla în kubîlta îlla vêca tu bêye neçarkirin bêye girêdan. Tu çi rêkê direvînê nebin ew cuda ye. Wa xerrib fetexerrubu fîhî xeyrun we şerrîq în birîqike qed şerîqte. Gotî tu here bigerî dinyayê de bo rexê rojavayî, bo vê rexê henê yê rojhelatî eva henê fayde û menfeetekê mezin e tê de heye. Belê. Ehsenallahu aleykum. فليس الزهد في الدنيا خمولا لأنت بها الأمير إذا زهدت ولو فوق الأمير تكون فيها سموا وافتخارا كنت أنت وإن فارقتها وخرجت منها إلى دار السلام فقد سلمت وإن أكرمتها ونظرت فيها بإجلال فنفسك قد أهنت جمعت لك النصائح فامتثلها حياتك فهي أفضل ما امتثلت وطولت العتاب وزدت فيه لأنك في البطالة قد أطلت ولا تأخذ بتقصيري وسهوي وخذ بوصيتي لك إن رشدت وحاذر من لئيم إن صحبت فيعدي مثل ما الصحيح أجربت وقد أردفتها تسعا حسانا وكانت قبل ذا 106 وصل على تمام الرسل ربي وعترته الكريمة ما ذكرت. بارك الله فيك. أخير تشتيت بحث الزهدات كتن والزهد جي بابتك جلك برفرها وزانايا جلك كتاب السر تشيكري زهدا إمام أحمد زهدا ابن أبي الدنيا وغيره واناجي كتاب السر زهدة تشيكري بس أوي قلت تبجه الزهد الدنيا ده خمول نينه. طبعا خمول فيري اگر تحكي ناظم هاوت خموله و دجالك آثار السلف هذا وكي كتاب عزلة وغيره ويجي تو دبيني مدحت خمولة تتكرن مدحت خمولة تتكرن ام دبيجين بوشي الفيري هاوت خمولة چونكي مقصدا وي الفيري بخمولة يعني الرئاسة ورجرتنا منصبايا يعني بيشتا زهد يعني خمول عفوا مقصدا وي الفيري بخمولة خمراندنا و تموتا يعني مروف خو فقير كات مرينيتن اف خمراندنا هني او نزهده زهده دنيا دا خمول نينه تخب مريني فقير كي يعني آثار تندل سر خود ديار كي على اساس يب تقوى وخشوع على دفعي اف بين الزهد الزهد بشكل هنينا طبعا مفهوم الزهد الدف سلفا جالي فرق شويه كو جالي خلتت حتى قلت بويك سلفا قلت تبوش كتابك زهده شناكي گوته مانه من سر معاملات ها چه کتابک سر معاملات ها گوته بله اه وقتی که خوش معامله حرام دا پاش اوه زهده از دف گلگش وانه خب پارستناش حرامی اوه زهد بهر خوش دنیای تو ده هر ورگیری و پشکا خوش دنیای ده راکی گوتی لأنت بها الأمير إذا زهدت گوتی هر گاوه که زهد الدنیای دا كرت أميري وتشهمية مزنتري أو جي أفات خوش حرامي بدا باش ولو فوق الأمير تكون فيها بلكي حتى هند جرد السر أمير مزنا جدابي سموا بلنداهي وافتخارا كنت أنت ودي فخر مزناهي بوتبيتا وإن فارقتها وخرجت منها أجر هاتو تو دنيا بهدي وجدر كبي إلى دار السلام بو وماليا سلامتي بتنلهي فقد سلمت أبد هاتي باراستنش همين خوشيا وإن أكرمتها ونظرت فيها اگر هاتو تسحكر في دنيا هني وتبر خدا وتقدر ويجرت بإجلال انت دنيا مظن كر نفس خدا فنفسك قد أهنت هنجي أفت إهانة نفس خكر جمعت لك النصائح أف أف نصيحة التاني همي من بوتكم كري فامتثلها بجاب خو جيبا جيبك وربجرة. Heyateke di nav jiyana xwe de fehiye efdalu me imtethelta çunkî baştirîn tişt in ku tu cêbecê bikey. Ne ku baştirîn tişt e çunkî gotina Ebû Îshaqê Îlbîrî ye, nexêr. Çunkî ev e hemî hatîne wergirtin ji Quran û Sunetê, ji gotina Xwedê û gotinê Pêxemberî eleyhîsselatu weselam. Baştirîn tişt e. Ve taweltul îtabe ve zîdtu fîhî gotî min gelek gazinde jî kir û min zêde jî kir. Li'enneke fîl betaleti qed etalta çunkî te jî di betaliyê de gelek dirêj kir. Te jî ji xwe dane paşa ji îbadetî û ilmî û teqwayê de gelek dirêj kir, lewma min jî gelek li ser te dirêj kir. Ve la te'xuz bi teqsîrî ve sehwî û gotî ew kêmasiyêt min heyî, ew xeletiyêt min heyî tu wana wernegire. Ve xuz bi wesiyetî leke bes ew wesiyeta min li te kirî aha bo xwe wê wergire, în reşedta eger tu rêka heq û dirist vê bikevî. Ve hazir min leîmîn în sahîbta Ev e jî behsê hevaliniya xirab. Hişyarî mirovê bê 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 merîfet be, yê xirab be eger tu hevaliniya wî bikey, feyu'dî. Hevaliniya wî dê bîte eger dê xirabiya wî ê te veguhastin bo te jî. Mîsleme sehîhu ecrebta. Ka çawa mirovê sehîh yê durist eger êkê belek yê êşeka cildî lê heyî biçîte dev dê êş bo ê te vegirtin, a hevalê xirab jî tu têkelê wê bike wisa dê bo te ê te dê vegirî. Weqed erdeftuha tis'en hisanen gotî min neh beytêt ciwan înan bes ev neh beytê tenê piştî çi bîn? We kanet qeble za mi'eten we sitta piştî min 106 beyt înay min nehê dijî havêt ne dîfra. Vija piştî 106 a nehê dî çûne digel bîne 115 û selawata bidene timamtirîn selawat bidene ser wan pêxemberêt ku ji layê Rebbê me ve hatîne hinartin û ah ehl û mal û malbata wî ya ya Xwedan qedr û rêz hindî behsê wan a bihête kirin welhemdulîllahî Rebbîl alemîn. Dimayekê jî hewa îcaza heyt bene rexêdî ev îcaza henê taiya îlbîrî daye seneda muttesil e heta digehîte heta digehîte Şêx Ebû Îshaqê Îlbîrî. Sened ya me nivîsî bes muhîm xarê tu dê çi nivîsî xarê nesol îcaze me ye hey tiştê tu nivîsî ev me dev te xitim kiriye û îmza kirî jî ye û bes ew ya mu'teref e tu dê navê xwe nivîsî ecez tu navê xwe yê sêqolî dê li wê dê çêkey û piştîngî jî fî yanî ev fîya henê çend meclisa da me du meclisa da xwend. Mecliseke me xwend, paş em rawestiyayn, piştîngî me mecliseka dî, tu dê çêkey fî meclîseyn. Piştîngî tarîx têtin. Ve kanet bi qiraetîl ex û kê xwend ev e Mesûd û her wisa Seyda Ebdulxaliq. Piştîngî feeceztu îcazeten xase, ez vê îcazê deme te îcazeyeka taybet e, yanî vê metna henê bi tenê ye û te jî heqê heye tu piştîngî bide xeyrî xwe û wesiyeta te jî dikem teqwa Xwedê Teala li berzehiya û aşkerahiya da. Û dest bi Quran û Sunetê ve bigirî fehma selefêt ummetê û li xarê jî tu dê tarîxê nivîsî ew ya hîcrî ye û dihûk û kavêja li kîrê te wergirtiye ku li vêrê di navê vî cihê hene nivîsî pîromera me ne dê pîromera çekî. Piştîngî îcaze hedîsa muselsel bi qewlî înnî uhîbbuke vê hedîsê jî dê îcazê deme te ku sîlsîla ev hedîsa henê sîlsîla ya çawa ye? Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû selam ev hedîsa henê bo Muazê kurê Cebelî got. Bes berî bo Muazî bêjtin, Pêxemberî gote Muazî Înnî uhibbuk. Ey Muaz ez hez te dikim. Ez hez te dikim. Vêca piştîngî Muaz çî wextê ku rabî hedîs bo Sonabihî gotî, gote Sonabihî ez hez te dikim. Û piştîngî wextê Sonabihî bo Hubûlî gotî, gotê ez hez te dikim û vê bibêje. Û piştîngî wextê bo êdî gotî, bo êdî gotî, heta gihiştiye şêx û seydayê me. Seydayê me jî wextê bo me gotî ya gotiye me ez hez te dikim. Û vê çendeha bêje. Nesê hedîsê seh kenê li xarê me nebuha nivîsî, hedîsa Muazê kurê Cebelî ye, radiyallahu anhu, ennehu qale, Ev ê li serî ew sened in. Gotî enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem exeze biyedihi yewmen. Rojekê Pêxemberî aleyhi salatu selam destê wî girt, thumme qale ya Muazu innî le uhibbuk. Gotê ey Muazu tekîd ez hez te dikem. Feqale lehu Muazu Muazî gotê bi ebî we ente ente we ummî ya Resûlallah we ene uhibbuke. Gotê bi dey babê xwe ve ez gorî te bim ey qasidê Xwedê ez jî hez te dikem. Subhanallah çend axifneka mezin e Muazî wergirtî. Tu xwe dane mewqifê Muazî de û Pêxember aleyhîsselatu vesselam vê vê axifna het bêjît. Gotê ez dey bav ve gorî te bim ey qasidê Xwedê ez jî hez te dikem. Îna gotê ey Muaz ez wesiyetê li te dikem la tedeenne fî duburî kullî salatîn piştî her nivêjekê tu vê axifnê nehêlî. En teqûl aha tu vê bibêjî. Allahumma e'înnî ala zikrîke ya Rabbî tu harîkariya min bike li ser zikrê xwe we şukrîke ser şukra xwe we husnî îbadetîke û îbadetê te bi ciwanî bike. We fî rîwayetîn dûne teqyîd. Rîwayetekê de. Bê teqyîd û girêdanî hatî. Yanî bê ku bêjtê piştî nivêja bêje. Hema her wextekê hebîtin. Bêjtê. Gotê ey Muaz, Înnî uhîbbuke, ez heşte dikem fequl, vî zikirê henê bêje. Ev dua henê. Vija gotî qale Behzad ibnu Hekîm ud-Duskî. Ve qed qale lî meşayîxîl kîram. Şêxêt min êd xwedan qedr û qîmet jî. Evêt ku li serî me navêt wana înay. Gotî înna nuhîbbuke. Wana gote min ez heşte dikem. Fequl, bêje Allahumma e'înnî ala zikrike ve şukrike ve husnî îbadetîk. Ve ene eqûlu lîmen ucîzuhum. Û ez jî dibêjime wan evêt ez di vê gavê îcazê deme wan ku hîn in. Înnî uhîbbukum fîllahî teala. Ez heş hewe dikem di rêka Xwedê teala de. Ve ûsîkum. Û ez wesiyetê li hewe dikem. En teqûlu fî duburî kullî salatîn. Piştî her nivêjekê hîn vê gotina henê û her wextekê hîn dibêjin, Allahumma e'înnî ala zikrike ve şukrike ve husnî îbadetîk. Nessê îcazê jî wekî ya dî, navê Xwedê nivîsî û di çend meclisa de û piştîngî tarîxê û li xarîcî tarîx lê te nivîsîn. Elhamdulillahî Rabbil Alemîn ve barakallahu fîkum. Cezakallah xeyr. Ve cezîtum.